Tin protocol, sinta pa bo mira. Pika pika ku Rita. Tur, bonochi bonochi. Pa mi atrobe ta un inmenso placer di ta hunto cu boso, boso hunto cu mi awenochi atrobe den e programa Pika Pika Talk Show. Manera nos a priminti, shete or djanochi ora di Hulanda, un or i merdia na ora Antia, di Antias. Anto, e tema djawenochi nos ta bay papia over di diferente adiccion. Hunto cu nos awenochi nos tin Un persona ku a traha bastante años ku adiktonan i ku diferente tipo di adikshon. Laga nos pa enrekesé nos kennis pa nos sa kiko ta kome ku bebe en kuanto esaki. Anto huntu ku nos, anto bo por hasi pregunta, bo por puntra Angela Castillo, pasobra Angela Castillo ta nos invitado djawe-nochi, anto nos tin Lucia Tromp, aha, Lucia Tromp ku tabata, tabata un adikto, anto el a sali afó. Kon el a sali? Ma awe-nochi Lucia Tromp ta bai tei huntu ku nos pa kompartí ku nos su testimonio kon el a kai aden anto kon el a sali. Laga nos kuminsá ku Angela Castillo. Angela, wèlkòm! Bon nochi, bon nochi, Rita. Bon nochi, Angela. Bon nochi. Wèlkòm! Danki, danki, danki. Fe, fe, for di e seizoen kuminsamentu dje aña aki, Nos a ta planea pa bo bini den Pika Pika Talk Show, pero ya, schema tabata yen ku nos no por a fit bo niun kaminda, anto awor aki si e oportunidat, nos a traha e oportunidat pa bo t'ei awenochi den Pika Pika Talk Show. Pero promé ku tur kos, bo mensa Pika Pika ta gusta sa tur kos, Ken ta Angela Castillo? Ya, ami ta Angela Castillo, mi tin 53 aña, bibando 35 aña na Hulanda y mi ta yu Dikon bo a bin Kòrsou. Hulanda? M'a bin Hulanda pasobra mi ke sa mas kos di bida. Mi tabata semper interesá den hende adikto, anto mi ta kere sa mas di dje. Anto ora mi di no, Kòrsou ta hopi chikitu pa mi, ke mi tin bai Hulanda pa mi mira mas mas verdieping naar de situatie. En zodoende m'a bin Hulanda i m'a drenta gelijk den psychiatrie, m'a hasi verpleegkunde B, m'a bai psychiatrie, despues M'a drenta gevangenissen, PI, despues m'a bai traha ku TBS klinieken, despues diferente verslavingszorg, jeugd, kinderen, alles. Ke men hopi breed m'a bai pake, mi ta bisa m'a hasi un reis den verslaving. Dus den un reis di adikto, kiko ta verslaving? Pa mi sa tur kos, pa mi ta spesialisá den dje, ku mi por papia riba tur nivou. Dikon verslaving, Angela? Pasobra mi ta mi ta tin un bon opvoeding, pero mi ta ta mira hopi mishandeling. Anto ora hopi den muchanan ku mi a lanta ku nan, ku ta wòrdu mishandel na skol keseinan, despues nan a kai den droga òf kai bira ladron òf mi a mira hopi hopi mishandeling. Dus mi ta puntra bo kon por ta? Ta bini dor di e klapnan Of ta bini dor is ku nos ta mes? Hoe zit het dan? Anto mi no por a, mi no ta por ku e e bisto di bisa kon mi ta mira ku hopi ouders ta mishandel nan kinderen. Of hopi chikitu a kaba bisa nan bai bende droga of zo. Weet je wel, pa pa overleef. Dus ik kon het Pero niet bo ta zien. papiando esaki di Kòrsou of akinan na Hulanda mes? Kòrsou. Ora mi a bin Hulanda, ku mi a entra den klini den klinik, mi ta ñami tambe ku tipo di antiyano ku mesun sort di problematik. I mi einan mi di, oh, hoe zit het dan? Anto e ora mi a bai bestudeer den schematerapie pa mi mira kon nan a bin den dje, anto kon nan ta sali for dje. Oké, oké. Anto bo tin kuantu aña bo di kume atrobe? Trinta i piko aña ta trahando e trabou aki akinan na Hulanda. Nunka bo no a trahel esei na Antillas? No. Mi a kaba skol bin dirèkt Hulanda. Bo a kaba skol bin dirèkt Hulanda. Anto ku tur bo añosnan di eksperensia bo no a pensa niun momento so pa bisa wèl laga bo ta bai Kòrsou bai traha ayanan pa yuda Nos, nos hendenan, no mesun, no mesun yuiteranan ku ta katibu di diferente adikshon. Ya, m'a bai purba, m'a solisitá, m'a wòrdu ook aangenomen, m'a bès'e kènis één, twee dagen, anto promé kos ku m'a tende ku na Hulanda ta otro, ke mi no por a traha komo zelfstandigheid. Anto mi di, no, no, no. Mi ke trata hende as mens, niet as een positie. Anto esei jammer genoeg ku hopi di nos Antiyano tin un soort hoogmoedigheid en ora bo ta bin veo di Hulanda ku nan ta kere ku bo ta superior, waarvan Hulanda ta leer je vrij zijn. Ke men behandel mensen zoals ze zijn. Anto ora mi di, no, pa mi no, pa mi no kai den den ruzie ke kosnan ei, Ma bin Hulanda heel snel terug. Ok, dus kuantu tempu bo a keda, Angela? Un siman. Serieus? Serieus. Ma voel e kaba. Ma voel gewoon van binnen, nee, nee, dit is een strijd. Nee. Ok, ok, ke manera ora bo ta mas den den e lucha pa bewijs bo koleganan ku yuda esonan ku tin ègt ègt nesesidat. Juist, liefde, verbondenheid, dat is belangrijk. Snap je? Dus okay. Om daarbij pa mira ken sa het beste of wie weet het beter. Nee, het gaat, behandel de mens zoals God wil hoe wij behandeld moeten worden. Met liefde. Verbind je. Als je. Als je verbindt aan mensen, dan heb je een fantastische werkvloer en fantastische mensen om te behandelen. Awo Angela, ki, uh, kuantu soorto di adikshon tin? Rita ta masha grandi mes, masha grandi. Esunnan, menshoná mi esunnan mas mas popular ku bo ta haña bo ta maka mei kaminda bo ta traha. Ok, mi ta laga bo wak un plachi, ki ta bisa bo esaki? Ya, e ta bai op reis. No, un verlaten kind. Je bent e, e, e persona, su tata a lag'ele, e mester Awor opvoeden mama su tambe ta bandon'ele. Mama tambe E ta mama tambe bandon'é. ta bandon'é. Juist. Sí. Ja, anto kiko bo ta bai ña bo ta zijn kwetsbare mensen. Ke men, bo ta bin topa bo ku, ja, e alakran laten we zeggen, ku nan ta trap derin. Ke men, mi ta bisa, verslaving is kwetsbaarheid. Ok. Bo ta haña un Ok, ke sina men, ki si. tambe. Esaki, si bo mira esaki, ke ta bisa bo? Ja, mishandeling. Juist, Maltrato. misbruik, misbruik kind. In de Sí. gezinnen. Ok. Si bo wak Pero, esaki. Ok. Uh, Vernederd, esa, vernederd. Sí. Vernederd Sí. kinderen. Hasi bo chikitu. Hasi bo chikitu. Bo, bo tin, bo tin recht van spreken, zoals nos Antiano ta bisa ora bo ta chikitu. Ik heb te vertellen. Ora bo bira grandi bo tin mag di bisa. Anto esaki Bo tin ta mag di esun di papia. mas grandi. E, e grupo di mas grandi. Alleenzaam. Eenzaam. Juist, eenzaam. Anto E, e, esaki? Ja, ja, nesesidat di un vaderfiguur. Ja, nesesidat ku e afhankelijk, e tin masha miedu pa biba su so. Ok. Ke men e ta buska mensen pa e keda afhankelijk, afhankelijk, afhankelijk. Ke men. Jeetje, awo, pero awo Angela, e adikshonnan no, tin diferente tipo di adikshon, manera esun di droga, gok, Alcohol. gamble, Gok. alcohol, Seks. seks, Game. Kua, kua? Kua mas? Game verslaving. Game ta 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 gok, Spel, no? spel, spelletje, spel. Ah, oké, oké. Computerspelletjes, ja. Ah ja, computerspelletje. Ja, bèrdat. Sigur, sigur. Awor, Lo tin mas, lo tin mas, pero kua ta esun di mas erg ku bo ta beland den dje, bo ta haña bo den dje sin sa ki ora. Anto ora bo realisá ku bo ta un adikto n'e, ya ta lat, bo ta den e pos i tin hopi bia dip den e pos. Ok, bo tin base coke, anto bo tin snuif coke. Ja. Ok. Ok. Anto bo tin bo tin marihuana. Ja? Ok, Ja. base coke, si bo bisa bo ta bai purb'é, bo a wòrdu kumprá. Base coke Bo a ta wòrdu un pompá. coke, bo a wòrdu pompá dirèkt. Sin bo ke, bañ'é. Ke men nan Bo ta den. eslan, eslan a komé bo. Ja. Ok. Ja, anto bo tin heroïne tambe, pero base coke ta esun di mas ernstig. Ku alcohol, alcohol ook. Ok, pero awo tin hende ta bisa Angela ku e alcohol ta mas mas gemeen pasobra bo no bo no ta sintié ku bo ta birando adicto n'e bòter. Bo comprende den e caso di e alcohol. Ta ora cu bo ta diep den dje, anto hopi bia cu bo mester bebe alcohol tur dia, bo tin cu caba un botri biña of bo tin cu bebe uno of dos poti rom, na Antillas, rom San Pablo sin faya, anto Bo ta bo ta deep den dje kaba, pero hendenan ta bisa bo, anto bo ta bisa no, mi ta alkoholiko, kaba bo ta den sin sa. Awor kon kon den un kaso asina ei bo ta hasi e e laga mi bisa e hendenan aki konsiente purba anto habri nan wowo ku nan ta bayendo e direkshon robes. Bo mes sa Rita, verslaving ta iets di ta ontbreekt den het leven. Hè? Ke men purba di bisa un hende ku bo tin ku stop di drinken of bebe minder, pero e liefde ku nan ta haña di alkohòl, ya, e ta e ta bai leuk. Pasobra esei ta hasi nan kontentu. Bo komprende? Ta ora ku nan no por stòp, nan ta realisá ku nan ta pèrdè nan kas, ku nan ta pèrdè nan gezin, nan ta pèrdè nan trabou, e ora nan ta e ora e pas nan ta bai realisá, e ora nan ta bai buska hulp. Pero hopi bia nan no ta buska yudansa tampoko, Angela. No, pasobra e situatie, e situatie no ta asina erg pa buska hulp. Pasobra tin verschillende soorten hulp, hè. Pa bo haña un klinische behandeling, bo mester tin un kas. Bo wou manera? Si bo no tin kas, bo no por wòrdu opgenomen. Tegenovergestelde, si bo ta un alkoholist anto bo ta un krimineel, anto justitie ta betaal je kosten, bo por bini zo na binnen zonder kas. Ke men, Dat is wat ja, e maatschappij ku nos ta Bo biba den dje. Bo ta bisa ku e lei ta poko krom, Juist, juist. ku bo mester tin e parti krimineel Pa bo wòrdu yuda, ja, òf bo mester tin un kas òf un adrès ku ora un kos pasa ku bo bai un terugval, ku bo tin un familielid ku ta vang bo op. Pero bo mester tin un adrès. Ok. Ke men si bo ta kana riba kaya, ta legers des hels bo tin ku bai, ku ta tuma bo un par di luna, of bo tin ku bai meld bo iedere ochtend of bel iedere ochtend voor hulp. Ja, ke men bo tin e tipo ei tambe, pero nos tin ook tipo di mensen, anto daar kan je ook niks aan doen, nan ta un triple diagnose. Ke men nan tin LVB, Nan tin un verslaving, anto ook een gedragsproblematiek. Ke men un ADHD of Autisme. Autisme, noem maar op. Ke men ja. PDD nos. Juist. Ke men e type tambe. Ke men esei ta heel moeilijk pasobra eigenlijk onschuldig nan ta bai riba kaya nan ta haña nan ku e tipo di mensen ku ta verleid nan zonder ku nan ke. Kon bo ta bay bisa ene aki bo mester di hulp? Men ja, het is een ja, een moeilijk situatie. Sigur, sigur, sigur. Mi ta kere tantu pa bosnan ku ta traha ku e adiktonan aki, anto mas erg pa segun mi. Te e adictonan mes cu ya tin di nan mi ta kere cu nan sa cu nan ta den den dje anto nan ke yudansa pero tin di nan cu nan no kier acepta cu nan ta adicto anto esey ta haci mas dificil pa por brinda nan yudansa of no Angela? No, en principe tur hende sa cu e ta verslaafd. Nan sa. Pero eenzaamheid ta spela un hele grote rol. Manera, Pasobra si ke men un hende, un hende, un hende por kai fácil bira adicto of door di coca, snuif of of alcohol, yentje otro tipo kos nei, pasobra e ta sintiele eenzaam of el a wordo humillá semper su bida, ya e no tin e no ta tin amor di mama, amor di tata, e nunca e no ta tin e no a sintiele den un hogar, ya e no a sintiele kerí. Juist. Anto bo nan ta haña bon trabou, de hoge, hoogste functie in de maatschappij, pero ora nan bira grandi ku nan ta kasá, nan ta kuminsá haña yu, anto e alkohòl ta bira nan vriend, dan ga je realiseer, realiseren kuantu pijn van binnen speelt. Ke men e kartanan ku mi a laga bo wak ei ta pijnen van binnen. Ke men mensen no por bisa kon doló e koi ta hasi ku nan ta sinti ku nan no ta wòrdu komprondé. Ok, ok. Anto er zijn heel veel geheimen. Heel veel dingen dat ze niet kunnen voor, vertellen. Papia over die verkrachting van broer, zus. Je weet niet, hè? Sí, verkrachting tambe por ta un aanleiding pa pa bo Pa cera bai boca, bo ta cai bai ku den un relatie. Anto, bro, ja, Sí. kon bo ta bai bisa bo kasá, ma wordo verkracht? Hey. Ja, anto Ok. ora e alcohol ta bini riba caminda, anto ora bo ta sin, bo ta den bo edad di 50 y pico aña, anto ora bo ta bai realisa, hey, mi por traha e trabou mas, mi no por cuida mi casá mas, mi tin cu stap uit. Ja. Anto bo ta bai haña casi sigur tambe cu door di cu e no a haña yudansa profesional, si nan tin yu, E ta bay atende su propio yunan tambe mesun cos manera e a lanta tempo cu e tabata mucha. Ja. Ke men e ora e cos ta keda echt un un ketting, un domino effect cu e ta keda den generacion pa generacion. Juist. Ja. Pero awo Angela, hendenan cu ta adicto, con Prome mi hasi e pregunta aki mi kier a manda un saludos pa tur tur hende ku ta bezig ta wak pika pika. Bonochi tur hende. Tur hende ta manda saludos. Ilonka masha ten mi ntende di bo. Welkom. Si, nos ta papiando ku Angela. Angela tin mas ku 30 aña eksperiencia trahando ku adiktonan ku tin diferente tipo di Adikshon i awe nos ta papiando entre otro kiko ta pone ku hendenan por bai bira adikto. Falta di kariño, falta di amor, mayornan ku no ta presta atenshon por ta, mayornan ku no ta duna yunan Amor. Suficiente amor, atencion y atrobe mal, no malcria, vernedig muchanan, nan propio yunan, Mishandeld. sinti, pone nan sinti cu nan ta inutil, maltrato domestico, Ta un kos ku ya den dos okashon Pika Pika Talk Show a trese e kos aki den programa ku ya ta krea un trauma na mucha ku aweró e mucha no por deal kuné anto òf ta e droga e ta bai kue òf e bòter di alkohòl e ta bai kue. I e ora ei ya e ta mas leu for di kas ku di hasi su mes un hende karakter fuerte, bisa wèl, mi ta bai kibra kadena aki, mi ke bai hasi el e otro, mi no ke loke m'a maka mei pa mi yunan tambe maka mei. Pero awor Angela. Si un hende, un hende ke yudansa, e ta e ta besef ku su so e no tin e sufisiente boluntat pa e sali for di e pos ke ta hinka aden. Unda e por bai? Oké, bo ta kuminsá semper bij je huisarts. Yes, bo ta kuminsá bij je huisarts, of tin bian ta bai na psicologica, of nan ta bai psichiater. Ke men, en vanuit e gesprek enanan, nan ta bai mira ku tin, nan ta traha un verwijsbrief, anto bo ta, dus via die verwijsbrief bo ta haña un uitnodiging voor een intakegesprek, en vanuit het intakegesprek nan ta bai mira ku bo ta kapabel voor e yudansa. Pasobra tin hende ku no ta tin e kapabel, ke men nan ta asina beschadigd ku e ta bira un soort psychiatrische pashènt òf tin bia un hende mester alleen detox. Bo komprende? Un par di siman sin bebe òf sin huma droga pa nan ta oké. Pero meestal nan ta keda haña terugval pasobra ora ku bo ta ora ku e ora ku bo ta bai stòp di usa droga òf alkohòl bo bo hersennan tin shen dia nodig pa e pa e ontwikkelt terug. Bo komprende? Pa e haña su su stof, anto ku e reseptorennan ta bai traha, bai ne mester traha. Pero si den na shen dia bo bole bai gebruik, bo ta verstoord e werking nog een keer, ke bo ta bai mas den depres depresiviteit. Ke men e ta un ja, ke men si bo haña un klinische behandeling, ta un klinische behandeling pa drie maanden alleen hè. Despues bo ta bai kas, bo ta haña ambulante behandeling, ke men ta bin kontrolá bo na bo kas, bo ta bai op bezoek, bo ta bai papia. Pero ora ku eenzaam ta spelen un ròl, vaker bo ta haña terugval in, terugval uit. Ke men eigenlijk tur e kon ta bisa, kon bo ta bisa e adikto mensen, eigenlijk ku amor nan por nan por recupera. Ok, Angela, warda mi. Sherm Ger ta bisa, ik heb een vraagje aan Angela. Verhoudingsgewijs, nee, pone, ah ja, a teki. Is de verslaving hier in Nederland veel of minder dan op Curaçao? Ja. Curaçao is veel meer hoor. Denk, maar je kan het niet vergelijken, want Curaçao is een klein eilandje. En Nederland is een heel groot land. Dus als je gaat vergelijken per stad, dan is het Curaçao meer. Dus als je één stad pakt, vergelijk met Curaçao, dan is Curaçao veel meer. Awo Angela, un pregunta. Konta nos di un di bo kasonan ku bo a haña bo por ta kuné di nos hendenan ku a konmové bo hopi mas tantu. No tin no di menshoná nòmber ni nada, pero un kaso. Pa pa nos pa nos haña un be un un miñó beeld di esaki. Ok. Mi no sa kon Aruba ku Kòrsou ta traha, pero eigenlijk ta bini un aantal mensen uit Curaçao, nan ta nan ta manda, m'a komprondé asina ki ora bo ta un un mucha ku no ta komportá bon na Aruba òf na Kòrsou, Sí. Antobra tin un. Un problematica. Un problematica ke men familie tin schaamte over die kinderen, pasobra ta goed, goed opvoedbare kinderen, hè. Antobra tin un systeem van Victory Outreach, m'a comprende. Anto nan ta manda nan na Hulanda. Pero, kiko ta mis? E muchanan tin bia ta yong, hè, nos ta papia over 18 en 20 jaar. Nan no tin mama ku tata nada. Ke men ta nos tin ku bai kuida nan pa nan sali fe e situashon. Ke men prome purba di pensa kon e kos ta bai. Nou, ora bo duna nan e liefde ku nan ta ku nan ku nan ta haña, ke men e liefde ku verbondenheid ku bo ta duna nan, pasobra nos ta noem dat de hand van vertrouwen ku nan ta mis di nan oudersnan. Nou, Bo ta bo ta hinka henter bo investering pa duna nan e aandacht, anto pa nan mira un beeld van Kiko a pasa ku nan, hoe komt dat, weet je wel. Bo ta bai helemaal spit e situashon, anto nan ta haña un soort inzicht, anto e ora ei langzaam nan por bin stop di usa droga. Ok, pero loke mi ke menta Angela, un kaso, un kaso specifiek ku ba maka mei, ku a konmové, konmové bo masha hopi. Un, un, un eksperensia ku un di nos yunan di tera. Ki bo ke men ku konmové? Ku a Kua gevoelens a touch bo? A touch bo? Tur yu di mama ta touch bo altijd. Hè? Ja. Pero wak, kon mi mi kijk ta lo mi bisa na verslaafde ku mi sa ku tur hende ta bini den un un periodo down. Bo comprende ke men no nos a nase pa haña un beproeving. Bo comprende ke men loke kon mi ta wak na e hendenan ta ok laga mi bisa bo un kos speshal hè ku a a tok me ègt. Ke men un mucha el a biba diesocho aña serka su mama el a kaba su vwo diploma anto ku diesocho aña e di ku su mama e ta bai studia na Hulanda. E ta bai studia pa pa medisch. Hè? Anto ora el a bin Hulanda, e ta kier a biba mas. Eigenlijk el a bisa su oudersnan, e ta bin Hulanda pasobra e no ke e no ke biba mas. Pero e no ta tin e kracht pa mata su kurpa. Ke men e ora el a bai gewoon bai buska zware kriminelen, ke men loverboys. El a buska loverboys p'e wak ku nan por mat'el. Pero e loverboys a mira un tenger meisje Antilian, boso komi ke men nan a bai kuid'é en plas di kos. Ke men el tabata suspech tevreden. Ke men el a bai bai buska de kriminelen en de kriminelen. Ke men e nan nan a dun'el su koka, base coke, anto ta bin un mucha seka bo ku ta bintiseis aña ku ocho la ocho aña largu misbruik Hesus. anto ku droga. Anto si bo wak su kurpa e ta weeg maar 55 kilo, een meter zeventig, slank slank. Anto mi ta puntra mi mes, kiko basi ku bo bida? Anto esei si a rak mi heel erg. Pasobra bo ta wak un mucha, anto bo no por bo no por mira kon un hende so kumpra su bida pasobra e ke biba mas. Ya, Pero dikon e no ker a biba mas? Dikon e no ker a biba mas? E di kuminsá ke el a el a wòrdu ku dwang opgevoed na Curaçao, ku men kritische ouders hè. Anto strafende ouders ke bin un onvoldoende na kas ta wòrdu batí. Mal batí pero no di su ouder so, pero di su rumannan tambe, ku oom, ku tante, ku tur e ta wòrdu gestraft. Ke men e no el a studia, ke men el a su best na skol onder dwang, ke men ni di su mes. Bo a komprende ke men ora ku el a luk e diploma e no tabata blij mas. Bo a komprende? Pasobra e di, un ta fia, un ta ami a hasiel, ta Nan a obligá mi ku m'a yega zover. Ok. Anto e persona aki, Angela, el a el a kura, el a sali for di e adikshon? Juist. Ja. Ta gaat nog steeds goed. Mi ta papia awor aki over di sinku aña pasá. E mei ta bai hopi bon. Ok. Ja. Nos tin contact ook altijd. Want mi sa wekelijks e ta laat weten van het gaat goed. Ja. Ok, akinana Angela, Francisco ku Indira ta skibi bo por haña un indikashon for indikasi for di SVB na Kòrsou pa bini Hulanda den un afkikprograma? Ja, dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Maar comprende, maar comprende di bepaalde Antilliano ku tin un afdeling di Victory Outreach, anto nan ta zorg ene nan ta bin aki na Hulanda, anto via di nan, via via nan ta kom den kliniek. Pero Ok, kon anto mi kon e kier kos sa ta bai, Aha. weet ik niet. Mi kier sa esei ta um, kaminda um, Lucia a haña, Lucia Tromp, ku un bes aki tambe ta bini den pantaya shona, Lucia a haña um, yudansa. Via di nan. Bo comprende ke men? Pero awo Angela, e henter e programa pa e hendenan aki kick off pa nan kura di nan adikshon, kuantu tempu e ta tuma? Rita, er is geen tijd voor. E ta basta. E ta verschillend di kada, kada hende. Juist. Kijk, kura ta wil. Mi ta bisa semper mi kliëntnan, kon snel bo a haña e droga? Awel, mesun snel ku bo haña e droga ei, mesun stel bo por stop. Pero dat wil asina ni hora, pasobra e wil ta speel un rol. Ok. I men, eigenlijk ora bo ke, mi ta ki un un mi ta tin tambe un antiano, anto bra mal verslaaf, heroïne verslaaf, coke verslaaf, alle verslavingen di bestaat. Anto el a bai biba tambe den den un begeleid wonen pa e geda gebruik. En ook dat trae nanan tambe. Anto op een dag op ander el a tende ku e tin aids. Awel e gai aki a stop direct. Ke men en un klinisch behandeling niks, direct el a stop. Anto ta diesinku aña, anto diesinku aña ta bai hopi bon kuné ahinda. Nunka mas el a usa droga. Kaminda vanaf zijn vijftien jaar e ta usa droga. Anto riba su edat di sinkuenta aña el a stop. Ok, 50 Pero op een dag om dalo, ja. Op een dag op een ander. Men bo no por bisa, anto bo tin ook kop kinderen hè. Ke men bo bisa yunan ku ta nase ku verslaafde ouders. Dan zit dat ook in het DNA. Ke men zit op een hele een onschuldige iets, weet je? Sí, sí, berdad, berdad. Anto esei ta een heel hard werk, pasobra nan no ken anders hè. Nan no konosé otro, ke men nan ta bini den un hele nieuwe wereld eigenlijk. Mhm, mhm, mhm. Oké, awo Luigine ta bisa, Angela, tin suikerverslaafden tambe? Ja. Mi esei ta mes un erg ku droga alkohol, pero ningun hende ta papia di esei. Ja, esei ta un tema ku nos tin tur dia si den verslavingszorg, pasobra coke ta suiker. Serieus? Ja. Ja. Oké. Dat tres kos ta men junk food, suiker ku coke, dezelfde effect. Mhm, mhm, mhm. Oké, anto akinanan Sherm tambe ta skibi, Mevrouw Angela, en nu is er een verschil in het soort drugs dat op Curaçao gebruikt wordt in vergelijking met Nederlands en zowel, Nederland, zowel wordt er ook, dan ook zwarige drugs gebruikt of lichtere. Oké, awo tegenwoordig no tin un verschil tussen Kòrsou ku Hulanda. Ke men tur drugs ta bekend. Oké. Ja. Oké. Ja, mi ta kere nos ta tuma even, Angela, un break ku bo, anto e ora nos ta bai yama nos otro invitado djawe-nochi, ku ta Lucia Tromp. Lucia, bonochi. Mi nomber ta Lucia Tromp. Mi ta bin di Aruba, mi tin 57 aña, anto mi a keda 22 aña verslaaf na coca. Ok, Lucia, cuanto aña bo tin na Hulanda? 17, 17 aña clean and sober, clean and sober, yes. Ok, awo comparti cu nos ken ta Lucia Tromp? Mi ta Lucia Tromp, mi tin 57 aña, ya, mi ta mama di un yu di 29 aña, un yu homber. Mi ta oma di tres kleinkinderen. Ja, wat kan ik meer zeggen? Ki mi por bisa mas? Ok. Awo, bo a konta mi ku bo tabata adikto na koka. Ja. Esei a sosodé na Aruba of No, aki na Aruba, Hulanda? Aruba, no, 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 no. Tur kos ta Aruba. Aruba. No, yes. Lucia, kon, kon, unda bo ta ta haña e kook aki? Ja, e ta, e ta makkelijk zeggen. Mi ta, nos ta biba den un bario den Oranjestad, ku su nomber ta Rancho. Anto nan ta yam'é Bario Kusukude. Dus bo ta haya un beetje van alles erin, hoererij, droga, dit, ladron, noem maar op, un ghetto, un ghetto nan ta bisa, no? Anto bra tur kos tabata makkelijk. Anto mi a krese chikito ta wak e kosnan ei. Anto bo menos pensa ku bo ta bisa esei no ta pa bo i tòg bo ta kai aden. Dus. Pero awor, Lucia, dikon, dikon, dikon bo bay usa coke? Bo kier a proef e, test No, no, ku no, e no, no, ta? no, no, no. El a kuminsá ku mi a haya mi ruman muhé un tiki mas grandi ku mi na su kas, ku e tabata kompartí ku su pareha. Anto mi a hay'é ta snei, anto mi a puntr'é kiko ta ya, mi tabatin diesocho aña kaba si. E di ku mi ya esei ta esei, anto si mi ke purba, mi a purba. Anto ya, e tempu ei bo por a papia di droga. Ke men ta meskos bo ta bisa bo a bebe un alkohòl, bo a chupa un lòlipòp, bo a gust'é ki ora bo ke, ta esei bo ke. Dus esei tambe tabata un tipo asina. E ta traha dos ora den bo kurpa, bo ta have fun, bo tabata por a kome, bo por a bebe, bo por a baila, dus ya. Dus mi a kuminsá ku mi ruman muhé. Mi no a kuminsá riba kaya, mi no a hasi nada, dus nos tabatin hopi fun ku otro, en dus nos tabata us'é pa fun, bai disco, bai bai unda, na kas ta hunga karta, hunga dominó, hunga biyar, dus have fun. El a kuminsá asina. Awor, Lucia, e tempo ya no ta e coke tabata fácil pa haña, fácil pa kumpra, Sí, kon sí, sí, karo e sí, ta ta? sí. Nos ta dos ora di Colombia, anto ora nan ta drenta hopi mas via haven, via waf, anto ora nos ta serka di haven, anto ora nos tin hopi konekshon, pasobra ta einan nan ta kana bin keiro of buska moda pa bende loke nan a trese. Ya, e tempu si bo ta kumpra na, mi ta mi ta kòrda, na grande eskala bo ta haye na un dòler pa gram. E tempu di mi tempu ku tabatin usamentu ta kosta binti dòler pa mei gram, dus den aluminium papier, anto nan ta wòrdu bendí. Ke mei tempu ta hende hende bo ta haya ta hala, no ta tur hende. Awor pero Lucia, bo mayornan Ya, e tempu ei e no tabata notabel. Mi tabata tin super dos bon ouders, nos tabata tin nos hopi libertad, dos shon di hende ku nan a muri bai, ku awe nan ta keda semper admirá pa pa tur nos ser kerí, nos amigonan, hendenan di di bario, e semper nan a keda moeder ku vader pa pa e pa e bario y pa tur e hendenan ku konosé nan y konosé nos. Nan tabata bon ouders, pero ta nos tabata mal kriá. Mi tata mes a drumi ocho or, anos ta drumi dies or, diesun or y mañan tin skol. Dus nos tabata tin bon ouders. E Bo e sa mi tabata hopi mala mucha. Juist, ya, hopi Anto libertad. bo sa abo tabata abo ku bo ruman muhé. Un ta tin No, mi mas ruman ruman. muhé Mi, no, si nos tin, ya, awor aki tin dos ka sali, tin un ka keda, mi tin dos ka muri, ya, tres ka muri, i awor aki ta un so a keda. El a kabi kumpli 62 aña, un ruman muhé, kuné mes mi ta esun ku mi ta papia over di dje, i El a, el a bai, el a, el a keda ainda, el a kabi kumpli 62 aña, ma e si ta huma beis ainda, pero e no kier Ketu tende, bai. dus ketu bai. Ja. Still going Oké, strong. so, i Lucia, aki na nan Iris Orman. Iris, bon nochi. Lucia ta sali di un famia hopi humilde i nan ta muchanan bon kriá. Nos a lanta huntu i Lucia tabata un mucha hopi bunita. Kiko a bai robes? Mi no sa. Pero un kos mi ke bisa Lucia apesar di bida duru, mi ta stim'é. Mucha hopi konosí den Rancho y playa Rancho, completo. rancho, Rancho. rancho, playa completo, sí. Rancho y playa contento. Sí, Iris ta un Completo. señora, Iris ta un señora ku konosé mi den barriga di mi mama, paso su mama ku mi mama ta amiga, Iris tin 70 i ami tin 57, dus e konosé mi meer dan genoeg. Tur loke e ta bisa ta bèrdat, mi tabata tin bon super ouders, loke a bin ta pafó di kas. Kamente kos ku nan ta na kas semper, mi ta bisao mi tata ta drumi ocho or, Dus nan ta tende nada y semper ora cu bo bay tende semper ta e oudersnan ta tende ultimo. Dus, Ok. ja. Pero awo, Lucia, ki ora pa bo e cos a bira un un adiccion? Mi por bisa E coca. Kijk, bo ta bay usele awor aki, e ta traha bo dos ora, Despues di dos ora e ta pidi bo un tiki mas, bo ta dun'é i ora e drenta bo sanger e ta lubidá. Bo por, bo kurpo ta keda pidi el. Dus bo ta rak, ya, miskien a dura mi hopi pa mi a bira verslaaf, pa mi no tabata por sin dje, pero esun di beis ta hasi bo verslaaf den un minuut. Ku bo no ta, bo ta drenta bo no ta sali mas. Ami a dura 22 aña ta hala. Pero sí mi a bai achteruit en keda keda bai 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 bai. Dus pero e e mi no por bisa ku kon kon fácil e ta pero e ta duro. Ke men e mi no por bisa ku ta mi a bira verslaafd di nochi pa mainta. El a kosta mi hopi aña prome ku mi a keda dip den dje. Pasobra e ta un droga ku ta traha bo dos ora. Loke ami a siña ta ku Tempu ku e droga tabata bin bon skama, ku tabata wak e manera un diamond, e ta bria, esei tabata un bon. Awor, ora ku nan a bin kuminsá negoshá na Aruba, e kolombianonan, e rubianonan tabata hòrta nan droga, nan ta bai kas bèk bashí, I kaminda ta traha nan ta traha pa hende ariba nan i kaminda ora nan yega sea a nan of un famia di nan ta wòrdu matá. E ora nan a kuminsá bira sabí nan a kuminsá daña e droga. Nan a kuminsá daña e droga anto e droga ta bin malu, sí. Anto ora poko poko e drenta bo sanger e no ta bira fásil pa bo pa bo limpi'é o lab'é. Pidi so e ta keda pidi. Anto e ora ei, Lucia, ku kuantu añ ba bini Hulanda? Mi promé biaha m'a bin Hulanda, ya mi tabata usa na 83 mi ke sa. An despues ku m'a bai. 83, anto anto bo tabata usa coke kaba? Bo sa, mi ke sa ku si, pero ya no a afektá mi mané ku Tantu el a asina, bo no ta ta tantu tantu verslaafd nee? Nee, asina ta, mi a keda 22 aña asin ta ora ku mi a kai bèk den dje, paso segun mi ora mi ta biba na Hulanda mi no ta kòrda si mi ta usa si o no, pero ora mi a bai bèk na 86 zoiets, mi ta kòrda, pero si mi a keda 22 aña den dje i pèrdí sin sali. Sin Pero sa. awo, Lucia, bo tabata, bo tabata traha cu di moda bo por a cumpra e coke? Bo No, no, droga? no, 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 no. Mi a traha ariba mi mes, cu ta laba auto, chapi, verf, noem maar op. Haci respondi, ba, ba, ba. Anto mi ta cumpra mi vicio, si. Ok, riba e, ah, asina ei bo tabata haña bo Sí, sèn pa bo pero kumpra. mi tabata tin, ya, en ta negoshi, pero mi tabata por a yuda hopi hende ku nos ta bisa e temponan ya chòler òf chòler ku dachi ku bashi pasobra nan no ta bin den e bario bin kumpra pa hende sa ku nan ta usa. Anto ku nan plaka mi tabata hasi zaka, bij zaka. Mi tabata tin un par di mariniers ku mi por bisa nos tur ta hende, nos tur ta ku hopi mariniers di marinierskazerne ku ta hulandes tabata bin seka mi den mi bario bin buska. I semper ku nan mi a traha hopi plaka. Den un ora mi por tin shete shen, ocho shen florin. Pero pa yama yama inta mi di nada mas pasobra mi a hala tur bek. Asina Oh my hopi, God. asina hopi droga mi ta. Mi tin un nanishi ku ta borá. Ke men mi ta hinka mi penki aki den, bo ta ful'é Sí? otro banda. Sí. Mi tin un burako dor en dor. Pero mi ta kontento Jesús. pasobra mi tin mi shete sentido, mi por konta bo kiko kon mi a biba, kiko mi a pasa den i mi ta mi ta bon, mi ta gezond i mi ta genees i esei ta konta. Awor, bo ta bisa bo a haña un yu hòmber. Den ki temporada bo a haña yu hòmber ei? Mi a hañ'é na diesnuebe nobenta i ful ku droga, ful hala koka, ful, sin stòp. Mi tabata Serio? tra, sí, mi tabata traha na Bucaní restaurant e tempu ei. Sí, Oh my ful, God. ful, ful. El a nase, el a nase gezond tambe. Ok. Amo, Dios gracia. Pasobra mi ta Dios bendi, mi ta gracias. bendishoná Pa mi por a karg'é. Pasobra tur persona ku usa droga, ku ora bo yega na marke pa bo traha un yu i pari un yu, e yu ta nase afektá ku droga. E por nase drogá, ta bati, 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 pero ami a a ser bendishoná pa karga un yu den mi sentraña ku awe diesun di òktober ta hasi 30 aña. Mi úniko No yu. bisa mi. Sí. So, Sí. aki na Sherm, Sherm tin un pregunta pa, pa Lucia. Mevrouw Lucia, chapeau dat je het drugsgebruik te boven bent gekomen en geef je lezingen aan met name jongeren om je de ervaring te delen betreft de gevaren ervan en zowel wat voor een gevoel krijg je daarbij na zo'n lezing? Kiko esei ke men? Si, si bo ama Lucia no a yegi duna charla Sí, sí, charla tes, na testimonio na na, na mi sí iglesia, mi, mi, mi bida ta un testimonio, mi bida ta un milagro, e ta, e ta algo, un base ku mi a wordo ah, manera e ta bisa ku eh, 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 no ta kura di nochi pa mainta of dit en dat, mi bida a kuminsá ku hendenan kristian. Un Ok. atardi, un Promé, atardi. promé ku bo bai, bo bai einanan, Iris, logis, logis mi ta keda boka habrí pasobra ya, un ta, un ta un, un, un mundu ku, laga mi bisa asina, danki Dios, mi beproeving no tabata esei, Ku mi ta tin ku eksperensiá esei. Bo komprendé ke men en bèrdat manera Lucio ta bisa, un bes aki e ta bini ku su testimonio kon el a sali, ma promé, promé ku nos bai p'e esei, Lucia a duna nos toestemming pa nos bai mustra su potrèt Tempu ku e tabata adikto. Shonnan, shonnan, tene bo kurason duru. Ser fuerte. Pasobra ami a spanta. Mi keda boka bri so, pero m'a haña kippenvel erbij. Ke men, Randy, yes. Esaki tabata Lucia. Lucia ki añ? Ya, mi por corda. E ta mi ke sai ta pone riba e ku ta un amiga un, un amiga deskun di kunst ku m'a bai skol kuné el a el a el a inspirá mi den esei ora ku nos a topa despues hopi aña ku nos a studia huntu. Anto ku m'a kont'é ku mi ta verslaaf el a pidi mi pa e yuda mi. Anto e inspirashon ta ku mi ta dru mi ta sintá den un webo wowo será sai ke men mi tabata morto. Despues mi a bai den e webo, e webo di un dollar, anto e ta bisa In God we trust, anto e tercer ta wou habri, anto m'a haya mi mi bida bek, ke men m'a morto, m'a confia den Dios y m'a resucita. Awo, awo, Lucia, kiko e kosnan aki tur a hasi ku bo mama su kurason? Ya, e e kos ki ta algo si awor ku bo ta bo ta bij, ku bo ta tur na bo shete sentido, bo ta bisa bo a hasi bo mes hopi doló pasobra si ami ta bisa awe ku mi mester kis, mi ta kis nunka mas. Pasobra bo ta hasi, e tabata un doló ku bo no por a sali, mi tabata surdo, siego, mudo, tur kos pareu Ku mi no kier a tende nada, nada ku ta droga so. Antobra nan hasi mi da, mi ouders nan hopi daño, duna nan hopi doló. Bo konosí nan hendenan ku tabata apresiá bo, mi tabata haya hende ku ta yora pa mi, apesar ku mi mi bisa nan danki pa yora pa mi, mi tabata insultá nan pasobra ya mi tabata pèrdí den un mundu ku awe sintá pa kinan na mi kas ta bisa bosonan ami a kere ku nunka lo mi por a bin bai pa mi por hasta konta mi testimonio o pa bisa ki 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 bon Dios ta ku mi por a bin bek. Mi hasta pidi Dios laga mi yu wak mi ku dieskuatro aña, diesinku aña ku el por mira di kiko su mama a bai, di un un enfermedat ku e no por a e no por a kos pero Dios a toka mi el a bisa mi no e mester di mi i awe mi ta trots pasobra Mi ta ei, mi tin mi yu, Mi tin mi tres nieto, mi ta felis. Dus, kiko mas mi por bisa? Awe mi tin gana di sigui biba. Sí, Dios ayer, gracias. ayera mi kier a muri, sí, ayera mi kier a muri pasobra mi nanishi ku ta partí den dos aki paden, eh, mi tabata hala, ke men mi tabata hala sin gevoel, anto tur mi, mi blusa ta keda na bloed i mi tabata hala, mi no tabata ta sinti nada mas, ke men e ta Mi, dor ku mi kurpa ta pidi, mi mester dun'é. Pero mi mes no tabata sinti nada mas. Anto mi tabata wak na shelu, mi ta yora, anto mi ta pidi Dios tuma mi numa pasobra mi por mas. I den e sentido mi a haya un kos ta bisa mi, no, mi mester di bo. I esei ta e Bon ta motibu kla, ku mi bon ta ta kla pa awe. bai. No, No, bon ta esei kla ta e pa mot, bai. esei ta e motibu ku mi ta awe pa mustra hende Ki poder Dios tin. Amen. E mi ta mi mes awor aki nan ta bria like a diamond paso el a schaaf mi, el a el a puli mi El a asina polijs hopi, bo, sí. el a polijs mi asina hopi y el a mustra, el a mustra tur e hendenan ka humiya mi, ka hari mi, ku a hasi kiko ku mi, ku el a trese mi bek. Anto awe mi ta hopi dankbaar di esei paso ora mi kana E hendenan ku konosé mi, di kon nan a konosé mi di yòn i mira mi bai pèrdí, awe nan tin ku bùig nan kabes pa ku e Dios ku ta biba den ami awe. Pasobra Awor ora pa nan. nos, Lucia, Ya. pa nos bai na e e Dios ei, no? E Todopoderoso ei, no? Ba bin Hulanda ta droga, ya? Dikon ba bin Hulanda? No, Pa. mi no a bin Hulanda pa bin Hulanda. Mas kontaba ku e hendenan di misa tabata parti kuminda. Anto e Na señora. Aruba? Na Aruba, sí. Tur kos ta Ai. Aruba. Ami no tin nada ku Hulanda. Hulanda ta solamente Victory Outreach, pero mi ta bin Ma despues mira, mira. ta Victory Outreach. M'a bisa bo ku e ta bini, Lucia ta bini djei. Na, na. Na dos Sí. mil, na 2002, E hendenan ki mi tabata drenta sentro Colorado ku ta un lugar di adikshon pa verslaaf ku alkoles noem maar op wat. Anto m'a bai dos bia. Anto di tres bia ku m'a sali un prima defunto di ku mi ban na kabei bahada ban tuma kuminda ku hende misanan ta parti. M'a baha m'a para un distansia un mucha muher yòn bunita bin papia ku mi mi di si mi ke ayudo pasobra m'a kaba di sali for di e programa Anto ya, m'a kai atrobe. Despues el a bai, a bin un pastor, señora chikito Surinam, el a papia ku mi. Despues a bin e pastora grandi ku ta Lisette Malenberg. Anto ora e a aserká mi, el a bisa mi gelijk, Dios tin un plan grandi ku bo bida. Mi di kuné, wèl mi ke weta. E di ku mi, mi ta invitá bo mañan, nuebe ora i mainta aki nanan. Mi a bis'é, oké. Mi a bai e mesun momento ku mi a kita di kuminda ke kone, mi a bai kana tin droga, mi a hala, mi a hala te mainta, mi a bai baña, bisti mi bathrobe, baha e kabesera, bai para warda e sita. Mi a bai na e sita, nan a yega presis nuebe ora, mi a kuminsá yora, mi di kuné, mi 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 ta paranoid, mi a keda droga, mi ke un otro afsprak. Mi tin hamber, mi ta bai drumi. E sei e pastora di ku el a kuminsá resa pa mi, el a kuminsá yora. Anto el a puntra mi unda mi ta biba, mi a mustr'é. El a bai McDonald's bin ku pastechi orange juice fresco pa mi i mi a bai drumi. El a tres'é pa mi, di ku mi, mi ta konta ku bo pa seis or, mi di kuné. Si. Esei tabata e yamada ku Dios a duna e señora pastor ei. Di number un ku el a wak mi ku el a usa e palabra, el a dun'é un tarea ku e pastora no por a lòs di mi. El a gewoon tuma mi komo su promé fruta di adikto den su iglesia, el a zòrg pa prepará mi ku un studènt manual den un luna i tempu, el a manda mi Lisboa, Portugal bai afkik. Esei ta mi promé salida ku mi a bai afkik Pero, na pero, pero Lucia, bo tabata adikto, pero tòg Tòg, bo bo tabata konsiente, eh, Angela, ku e ke sali fo'i dje. Pero e sa, Lucia sa ku su so e no por, e mester yudansa. Anto en bèrdat, kiko mas mihó ku Papa Dios? Juist. Amen. M'a tuma, m'a tuma tur kos den un klap. El a presentá mi na, el a bin buská mi na mi kas. Mi a sali manera mi ta drumí, bistí, bai kuné. El a presentá mi na su iglesia, su promé drugverslaaf. I m'a keda bai. Pero mi ta kere mas bien ku tur kos ku ora bo bo ta un persona bo ta eerlijk ku bo mes i ku hende i ku Dios, tur kos ta bai rápido. Pasobra mi tabata e tabata bin buska mi pa nos bai orashon, anto mi ta bisa oh bayera m'a kai atrobe m'a bolbe usa. E ta bisa mi no, no worry, pasobra esaki ta e komienso. Anto e ora e m'a siña, poko poko mi tabata siña, ah ya, no ta wou, mester warda, asina. Anto m'a obedesé i ainda mi ta obedesé, pasobra Dios a manda mi Hulanda ku un propósito, pero ainda mi no por saka kiko e ta, òf kon mi ta kla, òf kon, pero, pero mi ta hopi rustig ta warda. Mi tin dishete aña na Hulanda i mi ta bai misa. Kuantu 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 aña bo tin clean clean? Djeshete, pasobra di dos di 2000 ku m'a bai Portugal, m'a bin biba bek Hulanda pasobra m'a haya un difikultat einan, anto m'a biba dos luna so. Te pastor a manda mi ticket pa mi buska famia na Hulanda, anto m'a bai riba un opvang na Eindhoven. Nemohuis, algo asina, anto mi mester a drumi un luna, pasobra mi tata tin kaminda. Nemohuis, Memohuis, anto ora nan a tuma mi paspoort, mi konan, despues e e señora ku a tuma mi yu ora ku mi yu a bin Hulanda ku nan, pasobra mi a duna nan e voogdij, en nan a a pidi e lugar pa mi keda, mi a bisa nan, no, mi no ke keda, mi ke bai. E ora nan a mi surfinumber, dakloos geld pasashi, mi a bin Aruba 2001. Anto dos, no, 2000, 2000, anto 2002, prome ke aña kaba, mi a bin bek Hulanda, no, 2003 mi a bin Hulanda bek, na, na Bo juli. ta tin un, bo ta tin un tres aña na Aruba, ke tu bai ta, ta dal bo coke? Ora ku mi a yega di Hulanda, si, mi a yega dal abou di biaha. Nan na mi plaka, ora mi yega Aruba, mesora bai droga, mesora. Mi bai luga di, mi bai kon nan ta yama Capriles, na luga nos ta yama, na Aruba nos ta yama e Paz. Mi bai para te yadena, ku hangua, ku kos, anto Dios a bisa mi sali afó. Mi a keda dos dia suf suf. Dios di ku mi sali afó, mi a sali. M'a sali ku dos dia ei dena, m'a firma, mi di ku nan mi ta sali. Asina ei. Enton Dios, Dios a mustra mi kaminda serka mi famianan ku tin sèn, el a si mustra mi pa mi bai pidi ayudo. M'a bai serka nan, m'a bisa nan mi por mas, tora nan a bisa mi drenta paden, anto nan a duna mi tarea pa hasi, anto asina mi a rekuperá bèk, pero mi tabata tin un ticket pa bin bek Hulanda. Anto den e korto tempo ku mi a kuminsá bira bon bon, mi a kuminsá kuminsá hala skondí atrobe. Anto e ora mi primo a gara mi, si el a gara mi, el a bisa mi awor si mi mester buska oplossing. Anto den e oplossing mi a paga un tiki sèn riba e ticket, mi a bin bek Hulanda. Mi a bin Limburg, anto di dos dia na Limburg, Heerlen, mi famianan a buska Victory Outreach Rotterdam, anto ku mi a bin abou. 2003, na juni. Uhu. Ok. Ok. Aki na nan tin un persona ta skibi, warda mi, Randy nos tin ku bai un tiki mas ariba, mas ariba. Ya, esun ei. Si, esei. Lucia ta un persona hopi fuerte, hopi great ku bo a superá bo adikshon i ku awe bo por kòrda delastro un detaye di dje di di bo pasado ku positivamente bo por ta un ta pa otro personanan otronan un bon ehèmpel Pa tene duro. Tur hende por sali for di tur sorto di situacion un dia, basta cu uno mes ke. Dios ta bon, Dios no ta faya ningun hende cu ta kere fielmente den dje. Esey ta sigur, Carina, pero e e boluntad Juist, cu esey ta, esey Lucia ta ta cos. tin, ke me Lucia ta tin cu haci e prome stap, of no Angela? Pasobra, wak, Angela aki, e tin tur clase di enseñansa, experiencia, con pa yuda e adictonan pa sali. E tin tur, laga nos bisa, manera nos ta bisa na Hulandes, e Tools, e tin herramie-, e tools. gereedschapnan, sí, e gereedschapnan. pa yuda profesionalmente pa saca e persona for di e pos ke ta hincai. Pero al fin y al cabo ta e persona mes cu ta adicto tin cu bisa ok ata e toolsnan aki laga mi bay usa nan. Bo por pidi berdad Papa Dios van duna mi luz, sabiduria pa forsa pa mi sali for di e pos ku m'a hinka mi mes den dje. Anto esei ta e testimonio di Lucia awe. Sigur sigur, Yvette Maduro ta skibi, Kada persona den adikshon ta rekuperá diferente. Desir hopi ta bai na NA meeting i haña nan rekupershon. Otronan ta haña nan rekuperashon den iglesia. Ami mes a struggle ku adikshon di beis, piedra, pa mas ku trinta aña pero Dios a kambia mi bida na momento ku mi tambe a bai Hulanda na 2009 i dentra drenta Victory Outreach Rotterdam. Sí, esei ta un amiga di mi, sí. El a struggle huntu ku mi den mi, den mi bario, sí. Nos ta amiga te ainda, nos ta amiga, sí. Ta bèrdat. Angela, bo ta rekonosé e tes, e testimonio di Lucia aki den bo trabou? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Ja. Ok, ok. Pero um, eh, seka bosnan tambe, bosnan ta um, atendé e klientenan ku um, pone, pone Papa Dios dilanti. Toch? Exactamente. Exactamente. Anto kasi mi wak na eh, mi clientenan ku pone Dios na primer lugar, altijd succes. Amen. Yes. Amen. Sigur, sigur. Sigur, Mi ta sigur. geef, mi ta geef Sigur, altijd sigur. e voorbeeld di, eh, di Saulus. Hè? Oké. Saulus a Shona? mata tur hende. Oh. um, eh, Shona, mi ta hañando señal ku nos tin ku bai un break, pero nos kit. Paso un bes nos ta bek, pasobra nos tin mas kos di kompartí ku boso i admirá obra di nos Papa Dios. Tot zo. Tot zo. Tot zo. Aki nos ta bai duna un demostrashon kon bo por wak Pika Pika Talk Show riba YouTube. Nos ta kuminsá si bo tin un box di KPN, bo ta primi 201 anto bo ta haña YouTube kanal. Bo ta primi riba e konopi kòrá. Ku bo pèltjesnan di links ku rèks riba bo remote control, bo ta bai links i bai ariba riba e tèrm zoeken. Do bo ta primi ok. Despues bo ta bai rechts na e toetsenbord. Awor bo ta bai riba e letter P. Asina bo ta tik pika spasi, pika spasi, kaba bo ta tik talkshow. Kaba te abou n'e toetsenbord bo ta tik ariba zoeken. Bo ta klik riba ok ku bo remote control. Despues bo por log in i subscribe. Kada bia ku Pika Pika ku Rita bai live, bo ta haña un melding, un bèl, ku ta anunsiá bo ku Pika Pika a kuminsá. Anto asina aki bo por disfrutá di un tremendo programa manera semper, Pika Pika ku Rita. E kos ku mi ta pasando aden, mi no por konta ningun hende, anto ningun hende no por yuda mi. Sí, abo por kibra bo silensio. I sí, tin hende ku por yuda bo. Bo por aserká un hende di konfiansa rònt di bo. Bo por aserká organisashonnan manera Skuchami, Yudansa pa Víktima òf Slachtofferhulp òf e tim di Aliansa. Botánica El Gran Poder, la solución a tus problemas espirituales, esotéricos y místicos, con productos para despojo de tu casa, baños rituales, inciensos, hierbas, santería y más. Botánica El Gran Poder. Estamos en Rotterdam Sur, Holanda. Teléfono 010-846-5937. Visita nuestra web botánicaelgranpoder.nl. Botánica El Gran Poder, una solución para cada necesidad. M'a hasi denunsia. Ta dikon ta bisa mi mi no hasi denunsia? M'a bai polis tòg? Ta kita un denunsia anto? Denunsia ta un agente polisial ta registrá bo keho. E ta pon'é riba pampel, laga bo les'é i firm'é. Na e momentu ei bo denunsia ta hasi. Kòrda! Bo mester di e prueba di e denunsia den bo man. Violensha doméstiko ta para ora abo papia. Stima bo mes i stima bo yunan. Sí, Shonan, ata nos aki atrobe un bia mas nos ta bek. M'a bisa bo ta djis dos tres minuut nos ta bek. Nos ta bebe diki awa prepara pa e di dos parti. Atrobe awor aki mirando reclama di Botanica El Gran Poder, otro siman Shonan mi kier a anuncia boso fecha awor cu otro siman nos ta bay tin Hendrik Schotte. Hendrik, nos ta ban papia un tema hopi interesante. Dikon mi kier a trese e tema aki? Pasobra, ya, otro siman djadumingu ta bintishete di sèptèmber, nèt promé ku e fecha di ku nos tur aki na Antillas konosé San Miguel. Michael, artsengel Michael. Anto, dor di esei Mi a pensa di trese e tema aki pa nos ban papia si en bèrdat angelnan ta eksistí. Anto, si ta asina nan ta si nan ta eksistí, ken ken nan ta? Ku tin kategoria di angel, pasobra mi a komprendé tin artsengel, tin tin diferente Tipo di angel, angel ku ta trese mensahe, mensahero anto, asina anto i nos ta ban papia un tiki di e tempu ayá tur nos grandinan konosé, tur nos grandi a yega i mira e plachi ei di dòkter José Gregorio Hernandez. Ken e ta? Unda su leyenda sali? Kiko Kiko ta henter e e e verhaal rond di José Gregorio Hernandez aki? Dus yonan atrobe otro siman djadumingu bo santi un sita ku mi atrobe. Korda Pika Pika Talk Show. Anto no lubida nos ta riba YouTube i riba Facebook. Na Hulanda shete or djanochi i na Antias un or i merdia. Laga nos sigui atrobe ku e tema hopi, hopi interesante aki ku un testimonio bibu bibu den Pika Pika Talk Show. Shownan, laga nos sigui ku Angela Ku Lucia, aki nan Mirugia ta skibi, Lucia tabata ke yudansa pa su adikto, pero Dios ta laga Lucia habri pa Dios yud'el i mester a traha riba su mes i yudansa bon lo ta di Dios. Mi sa ta kiko ta por ta enana ta fout y asina nos Dios a yuda Lucia. Si, akinana Merugia ta esey ta loke mi ta bisa cu tabata duidelijk cu Lucia a aseptá ku e tin un problema, ya, laat mi bisa, a Lucia grandi. Juist. Ta bo adikshon di koka. Ya, anto bo a mira ku bo so bo no ta sali fei dje. Na, pero bo no ta mira Anto. nada, bo no ta tende nada, bo no ta papia nada, sino simplemente e material, e material, e material. Sí, ku ta ke, bo ke, bo ke, bo ke. Anto, Lucia, kiko, kiko kos aki a hasi ku bo, no, ban bisa e tempu ku bo tabata adikto, laat mi bisa, diep adikto, ku manera e potret ku bo a mustra nos di bo, ki kiko e kos a hasi ku bo? Pasobra, ya, promé ku bo a kuminsá di huz'el, bo no tabata asina. Awor, No, ora bo ta. mira, ora bo mira ku bo ta bai atras, kiko e kos a hasi ku bo? Bo no ta tin kunes, bo no ta tin duele di bo mes, bo no ta. Tur dia ku bo Bisa mi, usa. ki bo gevoel, bo gevoel? Ja, destrosá bo mes i i bo no ta mira e e sistema pa sali i bo ta pèrdè gevoel. Ami a pèrdè gevoel. Sinceramente bisa, mi a pèrdè gevoel. Nada no tabata nada mas pa mi. Es ku wak mi asina, es ku no wak mi asina. En trouwens, mi tabata keda siman sin baña. Mi no tin bèrgwensa di bisa tampoko, pasobra e adikshon ku ta un malesa, un kos, ora e ataká bo, bo no bo no sa, bo no sa. Mi a mira hende drenta mi bario, nèchi bistí sali na jòki i sin sin bai kas mas. Den un ratu i wowo, kos ku mi ta bai fakansia woki, yega mucha hòmber kabe di bin den rebehitá di Santo Domingo, drenta kaminda el a el a kere ke el a laga e por drenta, drenta. Ma gusta flanel, tuma e pida kof, nga me sè, sè, el a sali na djòki, el a sali pafó, o ku paña bieu usá ku ta tin einanan. Sí, ku mi ta testimonionan bibo, kosnan ku bo no ta kere. E droga beis ku tin ei ta un ratu di wowo, un fregá di wowo. M'a mira hende ku plaka, hende ku negoshi, di nochi pa mainta e tabatin nada mas. Neitje, Werkelijk, manera bo ta bisa, kippenvel, sigur Sí. sigur, kippenvel. Ta kosnan ku m'a biba, testimonionan bibo. Sigur sigur, pero pero a Lucia atrobe, mi ta bole bin trese e parti di di mama, pasobra mi mes ta mama, ora bo a sali kura, kon bo mama a reakshoná? Ya, mi mama tabata sufri di suku, ya e tabata el a apunter kaba riba kama. En trouwens, mi haya hasta un boftafe dje pasobra el a apunter dos pia, si. Anto bra ami tin ku bañ'é hende, mi no tabatin forsa, mi mama tabata hopi diki, hopi gordo, pero si mi tabata bañ'é. Anto pa mi tabatin krag, mi ta drumi riba un stapelbed, Anto e riba mi ta pone, pero el a sinti mi snijf, anto ora mi baha cerca dje, el a dal mi wanda, pla! Paso ya, e no por haci nada mas. Mi a haci hopi cos, mi a haci nan hopi daño, y y bo ta rectifica, mi a logra pidi mi tata si perdon, pero mi mama a a bay un 27 di december 1999, cu mi a bisa mi mi famianan cu ami ora cu e ta na hospital mi no ta bay, pasobra ora e ta na cas tambe ta zorg, Dus, anto ora ora ku nan a bai bin bisa ku e ta hopi mas malo, ya mi a bai baña pa mi bai, luga ora esun a bin pa pa nos kambia, ya el a fayesé. Pero mi ta bisa, mi ta bisa si ku ku hopi na grandi ku mi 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 ta sinti esaki i mi ta kere shen por siento ku mi mama pidi Dios pa salba mi. pa salba mi. Pasobra te dia djawe ku mi ta doño, bisando doño di mi mes, kaminda nos no ta doño di nada, ta Dios ta doño di kos, mi no por saka afó kon mi por a kura asina ei, e si, e no, ami si, anto mi ta wak tur mi mi hendenan ku mi a a struggle ku nan, nan no ta bin bei ni kuantu mi papia, ni kuantu mi bisa, ai wak mi kia, mi ta un voorbeeld, nada. Nada. E kos ki ta un Dios i un welling. Bo tin ku tu, bo ta akseptá Dios Sigur, i bo ta sigur. i bo ta bai su stapnan. Mi tin Sigur, djeshete sigur. aña, djeshete aña ta kana ku Dios. Mi sa ku mi tin hopi Sigur, mas pa sigur. bai, mi tin hopi mas pa bai pasobra mi a gana e diablo si. Mi a gan'é. E ta bou mi pia awor. Si, mi a gan'é. Mi a gan'é. Mi a Oh, haya pero, sota pero, fe dje, pero mi a gan'é. Pero Lucia, bo no tin duele si ku bo no a haña chèns di pidi bo mama perdon? Sí mi tin hopi duele, pero e e e e e boodschap ku mi ta haya ta ku e ta ku mi i el a pidi Dios yuda mi. I esei ta mas ku esei ta mas ku ku kos. Mi tata sí mi a pidiel hopi diskulpa, hopi sòri pasobra el a bisa mi algu ku El a hasi mi hopi doló, apesar ku e ta un shon di hende, ta nos tabata tin su kar na bèrgwensa, pero mi no a gusta loke el a bisa mi, enton mi a bis'é un palabra malu, i ki ora e bin den bario, mi bin sinta ku e nos ta tardi, ami ta lanta bai pasobra mi tabata tin miedu di dje pa e no bin dal mi, enton despues di tempu ku mi a kura, anto ora mi a bai pidié sòri, El a bisa mi ta bon. Anto ora ku mi a bin Hulanda, ma ba el a pidi mi bin drumi serka dje, mi a bis'é no, e ta biba hopi leu. Anto 2004 el a fayesé. Mi a bai Aruba pa sinku dia, bibando den Victory Outreach, sinku dia mi a bai Aruba. Mi a bai su entiero, mi a bai despidí, sí. Ilonka akinan ta skibi, Mijn vraag voor alle mensen die nog hulp nodig hebben aan Angela. Hoe en waar kunnen zij terecht, Angela? Angela, bo t'ei? Ja, mi t'ei, mi t'ei. Sí, sí, Ilonka ta puntra esei. Ja, manera Angela, ta un pregunta ku mi a hasi Angela kaba. Angela ta kuminsá na bisa bo bai bo huisarts pa pidi yudansa. Ja, toch? Ja, ja. Mi papia ku un huisarts of un psycholoog en dan vanuit daar pa ja den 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 gesprekken ta bay wak ku bo mester mas yudansa of of een klinische behandeling of langere behandeling pa bay uit. Maar het is niet makkelijk hoor, het is niet makkelijk en vooral mensen met alcoholproblematiek dat is nog erger. Pasobra un alcoholproblematiek bo por haña alcohol tur caminda 24 uur lang. Ke men ora ku bo ta ora bo ta clean ta mesora bo ta hole e supermarket kaba pa un un bier ku ta kosta 20 cent of 30 cent pa manier van spreken. Dus esei ta hopi moeilijk, ja. Pero e ora ei bon ta kla ainda, e ora bon ta kla pa enfrentá e e e e e sanashon, pasobra ora bo mira bo mes, ami tabata lanta tur mainta bisa wow mi kier mas, pero dor ku e ta den mi sanger mi ta bai kana busk'é. Ja, pero e e verschil ta tussen coke ku alcohol, Coke, bo tin ku traha duru pa bo hañ'é. Anto e kosnan ku bo ta bai mak mei ku coke, te men ta ta erger dan alkohòl. Un alkohòl bo por hañ'é tur kaminda, anto e ta goedkoop. Esei ta e verschil. Sigur, sigur, sigur. Sigur, sigur. Nos tin Luigina Lidwina, Dushi, tene un tiki pasenshi pasobra ta yende ta bini ku yen pregunta ke men mi ta purba di trese tur e preguntanan anto ya di mes no ta trese pregunta so pero bo sa tin ku haña kontesta tambe pasobra ya esei tambe ta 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 tin ku trese kos den balansa. Aki nan na Ludgina ta bisa pero bosnan no ta kontesta mi pregunta si un hende no no ta kere den Dios Kon e programa por yuda e hende? Angela, abo haña bo ku klientenan ku nan no ta kere, laat mi bisa asina, nan no ta kere den nada. Ja, ja. Bo ta haña mensen ku no ta kere den nada. Sí, Pero, anto kon... Ja, de wil, hè. De wil. Door e bo wil. Ja. Anto bo ta, nan ta sali sí. Nan ta sali sí, pero na een paar keer terugvallen. Juist, dat wil ik zeggen. Pasobra, ki mi ta ervaar, wak, ami ta kere ku nos tur a nase bou di Dios, pero hopi hende no a haña e geloof kon Dios ta traha. Bo komo mi ke men? Anto bra, ora ku bo bini den un un instelling ku ta papia di Dios ocho ora largu, bo kurpa ta kuminsá hinka, hincha ku tur kos, kiba bo ta bai haña interese tòg pa bo sa na kon e kos ta traha. E momento ora bo a entra terugval atrobe, bo ta haña mas interes den dje, pasobra bo ta mira ku hende ta tin éksito, anto bo abo ta konstant terugval, ke mester hasi kos ku bo ku bo kurpa. Bo no por splika un hende, pero van binnen e ta bai rommel. Anto ora bo ta, anto ora bo ta, ya. Akinanan Mabel ta bisa, Angela, hopi hopi bes huisarts y psycholoog ta bini cu pilletjes. Klopt. Ke men nan no ta kla, t'esey eigenlijk bo ta ke men Angela cu nan no ta kla pa pone e adictonan aki den un instelling pa kek af, mits bo ta criminal, bo ta un crimineel. Anto ora si tur porta habri pa bo. Juist. Justicia ta paga hopi placa. Ke men e deur ta bay rapido. Pero bo tin cu mira e cos tambe. Ke men un hende cu a sinta den gevangenis, e tin cu bay reintegra den e maatschappij. Anto no ta makkelijk. Ke men anto pa e hende nan justicia ke invis, como ta bisa? Geef veel geld voor pa bescherm nos maatschappij tambe. Bo comprende? Ke men nan no ke pa hendenan bai kas direct of cuminsa pasobra den gevangenis ta wordo hopi gebruik van drugs ook hè. Ke men nan ta ke duna nan toch un chance den e maatschappij aki. Ke men pa nan tin ya bo ta haña un proces di twee jaar nan por keda den den un kritische setting. Ok. Pero akinana Yvette atrobe, Yvette Maduro ta skibi, Ami tabata un persona ku ta drumi ku mi pipa i lanta ku mi pipa. I e beis ta laga laga bo sin gevoel. Hasi kosnan ku nunka bo no ta pensa i maginá. Bo ta hasi bo ser kririnan hopi doló. Esei ta sigur sigur Yvette. Ta p'esei kada bes mi ta karta aan Lucia su mama in dit geval i algun famia ta bira lomba pa bo mientras otronan ta keda papia ku bo i konfia ku un dia lo bo kambia. Ami mes a pèrdè tur kontakto ku mi yunan i hasi nan hopi daño i e aña aki mi a kumpli diesun aña clean and sober. Mi tin un relashon hopi bon ku mi yu hòmber desde 2010 i semper el a keda motivá mi, mi yu muhé i e dos awonan. Dus, ya, ta un, Yvette, tambe ta bo testimonio ku ta un beproeving hopi pisá ba haña bo den e kaso aki Lucia ta tin un yu so, abo tin Tres, di loke mi ta komprondé. Dus, ya, bo, kada ken tin nan eksperiencia, nan testimonionan. Anto, Angela ke men, bo ta kere si mi saka mi konklushon, un ayudo profeshonal ta yuda Pero no pa largu. Si bo no tin Dios den bo kurason, bo ta bole kai aden. Wak, mi por bisa zwart en wit, pero uit ervaring mi sa ku tur hende ku a kis Dios promé ku tur kos, Sí. a logra. Juist. Anto loke mi ta bisa hopi di nan tambe, ora promé ku nos a bai ku reklamo, Saulus ta un de hoogste crimineel. El a mata tur hende. Ha? Op bepaald moment Dios a bis'é, te aki en niet verder. El a bira un goeie mens, toch? Want dat zit in iedere mens. P'esei mi ta bisa, tur hende ku ta adicto, tur hende zijn krachtige mensen. Pasobra nan ta kwetsbare mensen. Anto despues bo ta bira krachtige mensen, pasobra si bo sa Den ki pijn nan tin ku door staan pa para riba beide benen, mi ta noem ze krachtige mensen. Geen zwakke mensen, maar krachtige mensen. Pasobra e situatie di Lucia, natuurlijk bo ta haña goed opvoeding, pero den nos ku mucha, nos ta gusta eksperimenta. Daarom zijn we voor geboren. Bo comprende? Ke men tur hopi bia ta purba, nos ta bai purba. Anto e purba. Bo vrije wil no Angela, bo vrije wil. Juist, juist, juist. Ja, bo tin bo vrije wil pa bo kies kiko bo ke hasi i kiko bo no ta hasi. Precies, Sigur, sigur, precies. sigur. Ja, ami ta kere Sigur, ama sigur. skapa, mi ta kere ama skapa, paso ami ta bini miedo di otra banda, kaminda ta droga van alle hoeki di Sí, sí, Kòrsou. mane, mane Lucia ta bisa ghetto. Ghetto. Ja, No maar- tuma mi na malu, no tuma mi na No, malu, no, wara, shona. wara, wara, wara. Hendenan di otro Kami- banda. No, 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 no. Kaminda Manase tabata un, un volkswijk, dat was een mooie wijk. Pero achter die wijk, ja, tabata un ghetto. En mi ta kòrda hopi loke a bespaar mi ku mi tata, ku mami sa ta bini de woorden choller, ta bini na nos porta bin bebe awa. Mi mi tata duna awa. Of nan ta bai limpia tuin, anto mi mi tata duna un florin. Anto mi ta mira, dor di amor ku mi tata ta duna nan, kon kontentu nan ta bira. Anto sommige A bira clean tambe. Ke men mi di, ah, amor, amor ta tur kos. Juist. Ke men, ta maakt niet uit ku bo ta choller of junkie of wat het is, we zijn mensen die kwetsbaar zijn. En Sigur, soms sigur, gaat het ama fout. Angela, bo ta bisa un gran kos ku ta un kos ku semper ami ta bisa, e arma di mas poderoso di humanidat ta amor, ta liefde. Sigur, sigur. Awo akinanan Lu ta skibi Nada kontra, nada kontra, mi pregunta ta si un hende no ta kere den Dios, kiko e ta kere anto? E ta kere den su mes, mi ta kere lu. Bo komprende? Anto einanan bo mester tin un bo un forsa di boluntat enorme pa bo sali for di e pos ei ku bo ta den. Bo comprende ke men hopi bia aki nan atrobe Sherm ta bisa mevrouw Angela als begeleidster op dit gebied hoe is het in samenwerking tussen beide landen of er is wel überhaupt een een samenwerking ik heb het over zowel financieel als kennissen. Nothing, nothing. Nada. No tin Nada. no tin samenwerking. No, ni ku No tin Unisa. samenwerking mi por a No. No. Mi por a Pasobra tur rei. hende ku pasobra tur hende ku ta wòrdu behandeld tin un verzekering, een basisverzekering. En vanuit die basisverzekering worden ze behandeld. Figurá bo. Ja. Kemente atrobe te plachi di sèn nan ta wak promé. Luigina, Puf, e señora Angela no tin, no ta Eens ku ku bo ku bo ta papia ocho ora largu over di Dios den e programa, pasobra bo ta obligá un hende kere, si e hende no ta kere, lo e no ta wòrdu yudá. Dat vind ik wel jammer. Esei ta mi opinion, pero tòg danki ku bo a yuda un par di hende. Petje af pa señora Lucia. Danki. Luigi. Ja, mi ker reageer. Luigina. Ja. Wara mi Angela, prome ku bo kontestá Luigina. Ja, ja. Luigina, kaminda Angela ta traha, Angela ta traha na un instansia kristian, no pentekostal, protestant. Ja. Toch Angela? Ja, ja. Bo komprendé ke men, ya, i, i, i esei ta nan, nan norma ku tur hende ku kliente ku ke bini einan pa kek af, bo mester ta kere den Dios, bo mester por aseptá Dios den bo kurason. Òf no, Angela? No, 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 no. Nos ta vrij. Ke men, no, nos ta wel Ah, oké. christenen, pero bo no mester tin un geloof. Dat niet. Anto mi kier a contesta riba Lucia. No riba Lucia, con yama e dame? Ik weet niet. Luigina. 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 No, e acht uur no ta, no ta bai over di Dios pa, pa hende kere den Dios. Ke men nos ta papia solamente over het woord, pero tur hende ta respet pa, pa, pa geloof, hè. Ke men nos ta dwing nobody pa bira geloof. Pasobra Un ta tur hende, nos tin programa tambe, ban bisa nos tin bijbelstudie, anto nos tin levenbeschouwing. Ke men hendenan ku ta interesá den bijbel ta bai na de bijbelstudie, studie, anto hendenan ku ta bai ku no ta geloof ta bai levenbeschouwing, ke men bo ta papia over di bida. Ke men bo ta papia over di Dios, pero bo ta papia gewoon over di bida. Ke men esei ta e e verschil. Ke men nos ta nos tin un programa ku pa hende ku gelovig en pa hende niet gelovig. Pero e ta kom op dezelfde neer. En um, e hendenan ku no ta geloof den Dios, por ta nan no ta nunga e nomber di Dios, pero nan ta tur tur hende riba e mundo aki mi ta geloof ku tin un geloof. Pero e mester ta cristian of iets, pero nan ta geloof iets iets. Ke men, si nan geloof ku nan ta genees, ta al een geloof, van manier van spreken. Mi kier a mi kier a bisa Lugina tambe, mi getuigenis ta, ami a sali for mi pais bin afkik na Victory Outreach komo un cristiana, Pero mi no a sali pa un cristiana o un katolik na, mi a bin sali pa mi cura. Anto m'a bin, m'a bin bots den Victory Outreach cu ta cristian. Tur dia mi, mi, mi coleganan di kamber ta bisa mi haci oracion paso tur anochi nos ta cera un kring cu oracion. Mi di cu nan morgen, morgen. Un dia m'a bay cerca mi directriz, mi di cu ella, nan ta puntra mi pa oracion, mi no por. Ami ta katolik, nos tata cu ta na cielo mi sa, mi sa mas. E ora di ku bai pidi bo, bai pidi bo Heilige Geest. M'a subi mi kama, mi a pidi Heilige Geest pa e yena mi, su mañan m'a lanta ta hasi orashon anto na hulandes. Ata tur mi mi roommatenan ta yora. Anto un dia mi di ku Dios, si bo ta bestaat den spirito, Toka mi pa mi sa ku bo ta ku mi. Mi so a kai. Aki niun pastor, niun hende pone man na mi frente, niun, mi so a kai. Anto ta p'esei mi ta bisa bo, mi bida ta un testimonio. Si bo buska Dios, bo ta haya Dios. E hende ku bisa ku no ta kere den Dios, e no por kere den nada. Te men ta manera bo a kuminsá, asina bo tin ku kit'é bèk. Si bo no por kit'é bèk, Bo sa kaba ki ta pasa bo. Ja, pero Paso eigenlijk, nos tur, nos tur ta diu di Dios, anto nos tin un parti di Dios den nos. Ja, pero ami ta bisa semper, nos ta bini serka Dios ora nos ta malu. Sí, ora nos ta yen e problema. Sí. Precies. Ora ta yen e problema. Ora Dios ta para wak nos. Ja, ja. Kebel, ami ta bisa, Dios ta het grootste ziekenhuis in de wereld. Op de aarde. Sí. Ke men, heb je het nodig? De deur is open. Pero e ta Ja, para na Agnes. laida ta bira tur kos. Bo problema Tur e sa, kos, e tur sabi kos. prom, e sabi prome ku bo mes. Ta bo reaksie ta warda kiko bo ke pidié, kiko bo ke pa e hasi pa bo. Pero en ta bisti pijama, en ta drumi. Ja. Dus bo problema No. e konosé in en uit. Juist. Dios Sí. konosó nos As- in en uit. Ora ku mi ta yora, of ora ku mi ta bisa Dios, yena mi ku sabiduria, mi ta kla kaba, pasobra mi ta un mucha muhé ku ta huischool, m'a kaba ku diesinku aña, awe un unda ku mi papia tur hende ta respetá mi. Pakiko? Pa e Dios ku ta biba den mi, ku ta guia mi pa mi bisa mi kiko pa mi papia. Ayer mi tata grita hasi ko, awe mi ta pensa dies bia ki pa mi papia. Lucia, Awe ta si, meester Yvette, Aha. Mi ke bisa Lucia ta meester in de rechten bo ta yu. Ke men het gaat niet om de diploma. E diploma baña no toka. Ami tin e di Awe natuur. Amen. Amen. Sí, Hopi la tin ku yega experiencia ei ta ainda. konta. Ja, Sí, precies. aki nana, Yvette, Yvette a bisa korekto. Kada un di nos tin nos mesun historia pa konta. Sin Dios nos ta nada. Apesar di djesun aña clean y somber, bo bida ta keda un challenge tur dia pasobra bo no sa kico bo ta encontra eyfo. Pero, lantando meinta gradiciendo Dios y pidi Dios tur dia di nobo pa proteha bo y di e cosnan malo cu ta presenta den bo caminda. Dus, automatis bo bida diario ta cambia completamente y Dios na bo bando, bo sa cu bo por surpasa tur obstaculo. Asina Esey, mes. esey ta sigur, esey ta sigur, pero akinana Lu tambe ta bisa, Lu, mi ta bay haci tur mi best, Rita, bo tin ku bin ku un programa di hendenan ku no ta kere den Dios. Claro. Unda mi ta haña nan? Tu, ya, busca No. nan, bo, bo mester haya. Duna nan mi number di telefòn, mi ta po, mi ta trese tur kos. Tur kos den programa. Sigur, sigur. Bo komprende ke Pero men si bo no ta, si pasobra. bo no ta kere den nada, bo no mester tin bergwensa di bisa ku bo no ta kere den nada. Pasobra akinan hopi hulandes ta bisa bo, ik geloof in niks. En ta bisa bo gewoon den bo kara, nan ta konfia den Dios, anto bo tin ku respetá nan tambe, pasobra nan no ta kere den nada. Anto ami ke sa di unda nan a bin, ke ke a kria ke di tera. Pero Toch? awor Ami Lucia, sa nos a wak. bin formá di un repchi di hende hòmber. Ke men, Dios a drumi tantu anochi. Keda tantu anochi lantá pa traha kiko mester a forma. Awor mi ke men di si bo sa di unda bo bin anto pecho af pa bo. Paso si bo kai den un adikshon pecho af si bo so a sali paso imposibel. Ah, Imposibel. Luigina ta bisa, Luigina ta bisa e si ta un hende ku no ta kere den Dios. Awel si, Luigina, sukses. E ta Luigina ta den sukses. ki, den ki bo ta kere? Den bo mes? Ah, ah, Luigina ta puntra Lucia di unda Dios a bini. Ja, esei ta un pregunta ku Dios a bini. Nos ta bisa di Dios Tata, Spirito i, i, i kos, i, i Dios tin su Tata i su Yu. I el, el a bini ku el a mester a bini ariba e mundu pa nos, pa e muri pa nos pikánan. Pasobra Dios a bin perfekto i tur e kosnan ku nos a kometé, el a bai pag'é pa nos. Tòg? Ok, awor aki nos tin ku want'el akinanan E ta pasobra geloof den nos su ta mes. No, pero nos nos ta bezig ta wijk af di e onderwerp, pasobra awor e kos ta bira si esun ku ta sin geloof ku geloof ku no, nos tin ku keda riba nos nos tema djawe nochi. No, no, mi ke bisa, mi ke bisa un korto kòrtiku pa Ludina, hè. Dat maakt niet uit. Di esto, di, e, e ta, um, ku e ta geloof of e no ta geloof, nos ta acept'é as de mens, de mooie mens van het wereld. Begrijp je? Ke men nos tin e hart, nos a e hart pa nos por, por bisa, dushenan, succes in het leven. Snap je? Wij zijn altijd voor jullie. Ja, dat Ja, wil ik zeggen. de manera Mabel, Mabel ta bisa, kada, kada hende Kada hende ku nan kos. Pero ami no por komprondé ku bo no ta gelovige i lo bo no kura. Ya, mi ta kere, mi ta kere un hende ku ta adikto, e tin su e tin su wil, su boluntat ku e ke kura, pero e mester un kaminda p'e tene. Anto hopi bia ta Dios nan ta pidi mesora pa yuda nan pa nan por sali for di e e e bisio ei. Bo komprende ke nan ta buska un kaminda e tene, un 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 guia. Bo komprende? Akinan Kimberly ta bisa, Ami no ta komprende, maske ku bo no ta bai misa ni nada, kiko ku pasa, bo ta bisa, Ai mi Dios, awo e hende nan ei no ta kere den Dios, nan no ta bisa nada, ei mi Dios algu. Ya, wak, hopi bia nan ta bisa nan no ta kere den Dios, pero un kiko ta pasa, nan ta bisa, Ai mi Dios, ta ki e kos aki? Un automatisme, pero ya, ami ta bisa atrobe, mester tin, mester tin algo pasobra nos tur ta yu di Dios. Ya, pero bo sa ki ta Nos pasa, tur ta yu di Dios. Pero Ya, bo sa ki ta akinan Luigina ta pasa. bisa, no, danki, ami no ta kere den Bijbel. Ya. Luigina, bo mag di no kere den Bijbel. Ami Ya, no ta ya. di akuerdo tampoko ku tur kos di Bijbel, pero Ku tin tin algu poderoso, sigur sigur esun ta yam'é Dios, esun ta yam'é Buda, esun ta yam'é Alá, Baka, baka. whatever ke ta. Ke men e t'ei, e t'ei. Juist. Pero Pero shownan laga nos sigui riba nos nos ya. nos punto. Angela, un bia mas, dus si Ban bisa bo no ta crimineel cu bo ta adicto anto bo ke pidi yudansa ta bo huisarts bo tin cu bay bo psicoloog anto ora bo ta haña un verwijsbrief con e cos ey ta bay. Na bo ta haña un verwijsbrief pa wordo pa bin den behandeling anto e ora bo ta neem contact cu poliklinisch aanmelding bo ta forma un formulier Na e instellingnan ku bo por bai pa bo aanmeld pasobra bo tin hopi den regio, bo tin diversiteit. Anto ora bo ta meld boself aan, anto bo ta haña un uitnodiging, een gesprek en dan bo ta wòrdu getest om te weten ku bo ta kababel pa het juiste afdeling. Oké, anto atrobe tur kos ta wòrdu geregeld via bo ziekenfonds? Ja. Ok. Anto no ta asina si ku ban bisa tin ku bai schrijf in, bo ta kom riba un lista pa bo por drenta un afkikcenter of niun dje eseinan. No, lista tin sowieso. De Hoop mes ta lista largo. Juist, juist. Serio? Ja, serio. Ja. Oké, Pas, ke men ja. na Bo tin un wachtlijst Ja, tambe. tin wachtlijst. Ja. Oké, oké. Ke men un ta cuestion di en ja, den tres siman un luna e hende ta drenta un afkikcenter. No, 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 no. Ente, nan ke men en tussentijd mientras tanto ku e kos ta e kos ta kanando su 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 um, procedura, dal bo kurpa numa, manera No, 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 semper bo ta dale. No, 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 nos tin afdeling tambe, uh, como ta bisa? Crisisafdeling. Tin bia hende ta um, huma uh, droga, anto nan ta rak psicose. Bo momento ke men, ja, ku bo ta psicose, bo ta wòrdu akut opgenomen. En vanuit daar, nan ta bai wak ki yudansa bo ke bo por haña. Bo momento? Ke men dat kan ook. Ke men via een crisisafdeling, bo ta wòrdu behandeld den un week, nan ta wak kon e kos ta bai. Anto si nan mira ègt ku bo no por bai kas, Bo ta heba drie weken behandeling en vanuit drie drie weken behandeling nan ta bay wak ku bo ta kapabel pa hasi behandeling, anto bo ta haña un verlenging en verlenging anto ku uiteindelijk ta keda drie maanden. Pero ta depende tin mensen ku no por biba na kas mas, nan ta bay begeleid wonen. En nan tambe ta un wachtlijst anto via de gemeente bo tin ku vraag je aan. Dat is ook wat anders, dus esei ta un hele lange wachtlijst. Pa begeleid wonen. Ja, tin ya e droga ta asina fuerte ku nan no por biba mas riba nan mes. Ja. M'a comprende bo. Aki na nan Sherm ta bisa, Ik nu een vraag aan beide mevrouwen. Wat is de jongste en de oudste leeftijd wat jullie het meegemaakt hebben betreft de drugs, drugsverslavingen? En is dat op Curaçao of hier in Nederland? Ik wil dit vraag weten. Ami ta op Aruba. Oké, ami Cuanto ta, aña ami bo ta ta, tin? 18 jaar. 18 aña. Yes. Oké. En ik heb Anto Angela? 22 jaar ingezeten. Nou, 22 meneer mi ta aña bisa bo bo, ami a lanta den otra banda, anto mi a mira muchanan fe kuminsamentu shete, ocho aña kuminsá usa droga. Kuminsá Shete, ocho. usa coke of kiko? Marihuana misschien. Marihuana, marihuana. Ke men pa bo, Angela, pa bo tambe marihuana tambe ta un un verslaving. Un verslaving, ja ja. Ta droga. Ta droga, ja. Yes. Pero m'a kere nan di weed, weed no ta, no ta. Sí, e ta kai bou ja. droga, sí. E no ta hard drugs drugs, pero sí e ta kai bou droga. Sí, e ta, nan ta yam'é soft drugs, pero laatst toen ei den onderzoek, nan ta yam'é tambe hard drugs. Nan zijn ze erachter gekomen ku weed tambe bo por rak in psicose. Sí, pasobra ami a konosé un mucha hòmber na Aruba, yòn yòn, huma marihuana, bayendo mafo, bira loko. Ja. Anto, Dus. mester mi ta bisa bo. Ja. Sí. Anto bo mag trata tambe den kinderverslaafde afdeling, ke mi ta papia over di shete aña te diesdos aña, mar tra ku jeugden van twaalf tot 23 jaar, ke men Ja, het is bo no por bisa leeftijd pasobra si bo tin un un yu lanta ku verslaafde ouders, hey, dan is hij heel snel bij pasobra e ta nanse verslaafd. Su kurpa mes ta pidié ora e E krese. kurpa mes ta pidié. Juist. Eso, Je bent, ah, sí, bèrdat, bèrdat. Anto bo laatste opname ku mi a haña ta di un hende di 70 jaar. Ke men Zeker nos ta fe 18 jaar tot het no tin un leeftijd. 70. Ja. Nee, no tin leeftijd. Ke mensen bo ta 90 bo bo bin tambe. Oké, Toma die oké. maar spreken. Aki na nan um, Gums ta skibi, um, adikshon ta un spiritu. Un mal spiritu. P'esei ta Spiritu Santu so por guia bo pa bo por yega na bo sanashon. Sin e Spiritu Santu di Cristo bo no por vense adikshon. Kek af. Tur hende por kick af. Ku of sin Cristo. Pero biba clean sin recaí, recaída di Dios so por garantisa. Bonochi Rita y invitadonan. Hopi bon programa. Danki mi amor. Bo mesa. Ami si tin diesshete aña clean, paso ami nunca a a usa alcohol. Pues mi ta diesshete aña clean and sober. Nada, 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 nada. Mi ta drenta tur buraco, sali sin mishi cu nada. Paso e cas di mi di mi oudosnan cu a worde bendi, cu a bira monument, mi ruman muhe ta biba den. Ora mi ta vakantie, den mi ta sinta. Mira nan drenta Pero, sali kiko Lucia, kiko. Kiko ta para, kon kon ta para ku bo ruman muhé? Ya Rita tin 62 aña. Ami no por kis p'e. E, e, Pero e e no, si ta e, ketu bai. e si ta ketu bai. E tin, e tin su, e tin su scootmobiel. E, a- e dia 15 el a hasi su 62 aña. Su yunan pone su, su, su bolo ku su kos den su kas kaminda ei ta i nan ku su verslaafnan huntu ku nan kanta happy birthday. E ta felis. Awor ami no por bisa ku e tin ku kura No. mester bai, e tin ku kis. I No, ami ta un claro. voorbeeld den su wowo, si e no ta kis, bai tur mi ruman muhé mas chikito, osea ami ta ruman muhé mas chikito, mi ta number ocho di 12 yu. Anto ora si ami no ta un voorbeeld Serio? p'e, si, ami ta number ocho. Despues mi tin 12 kuatro yu mucha bo homber. mama haña? 12 yu mi mama pari, Bo si. mama yena flet flet e buki. P'esei mi ta bisa bo, tabata un señora masha diki bes, anto e ta bisa mi tur ora, Abo ta esun ku sali ku mi kurpa, pero m'a gan'é na pecho, pasobra mi tin mas pecho ku ne. Mi ta bisa, Ai Dios, anto asina goro mi tambe tin ku bira anto? Mi a spanta, pero no, mi tin un un weeg bon, mi ta Mi ta, mi ta sita bo. Mi ta bo. Ey, Pero mi pero, mama ta. pero, pero Lucia, Lucia, mi ke men di, bo mama ta goed bezig, ke men bo mama laga nada pa bichi, ta kayo. Ah, mi ta kere ta mi tata, mi ta kere ta mi tata. Pasobra mi tata nan ta No, hende pero di. bo mama, bo, bo, bo mama mes, bo mama por a bisa no, toch? No, pero siempre no ta tin televishon. Eso, Natuurlijk. Angela! No, pero eh, mi tata, mi, eh, en total ta 12, pero eh, eh, mi tata dune ocho. Mi tata conoce cu cuatro. Sabe que men cu mi mujer, mi mama tabata un mujer cu los cur masha bunita, un curpa masha bunita. So despues cu mi familia na parti tata bisa nos, bo mama tabata un mujer masha bunita y un curpa espectacular. Pues mi tata a neem over ku kuatro yu. E men nemi ku kuatro yu ku un responsabilidat asina grandi, na papiamentu na Aruba nos ta yama e koi kas mueblá. El a disidí di traha ocho kuné i nan a keda te lastu kuarenta aña ta biba. Nunka Awor nan ta kasa. senti kos no? Ke men bo mama ke men Papa Dios a duna mi un un bunita uiterlijk, laga mi laga mi probech'é bon probechá, pasobra ora mi bai Ta bichi, ta bichi ta haña sobrá. Ah, wel, el a... Laga mi usa. Eh. Sí, el a usa su fabriek bon usa. Sí, usa ke kos todo angle. Aha. Eso. Sigur, sigur. Bo mama ta hopi gezond. Oh, oh. Pero, um, Lucia, ta kuantu ruman muhe bo san ta, ta kuantu ruman homber? Uh, Cinco ruman muhé, shete, shete homber. Shete homber. Sí, e mayó, un dje mayónan, nos no konosé. So el a nase ku un kurason grandi òf ta chikito, el a fayesé. E ta un dje grandinan ku no ta di mi tata. Anto, esunnan di mi tata awor aki nos ta dos kinan, un cinco di, un cinco di mi tata na bida. Nos tur di mi tata ta na bida, un so a muri. Dani, Dani ta bisa, no, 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 anto e ora ei mi ta bini aden bonochi. No, no, no. Dani ke men wit, wit no ta droga. Kiko Han tanto? Dani, esei bo ke men? Wit ta ku, Esei bo ke cookie, men? cookie daarbij, cookie daarbij. Gums ta bisa, tur i tur yerba halusinante ta por Ta un droga, solamente no ta tur yerba ta kai bou di opiumwet. Gelijk. Je heeft gelijk. Ja. Gums, esei, esei eigenlijk ta poni riba lista pa nos bini ke e tema ei tambe den programa over di wiet y cannabisolie e ta cay boy droga ja of niet. Dani ta skibi, no bai buska pasa pasa bon kiko ta kiko, tin diferente sorto di marihuana y uso di marihuana e no ta un droga manera pastilla of otro droga. Pero e tin e ta un droga, e ta un soft No, drugs. bisa bisa Dani no, mi ta bi mi ta worde bisa no di Kòrsou no, ta den otro banda, antobra loke mi oudersnan nunka no tabata sa, mi tabata kana den tur e kasnan kon nan ta traha droga. Ke men, m'a sia pa mi sa kiko nan ta hinka den e droga, kiko nan ta duna hende, anto kiko ta hasi ku hende. Dat was mijn interesse. Ke men, m'a mira kon nan a traha marihuana, anto kon nan ta bende marihuana. Ke men, kon nan ta laga droog, kon nan ta verkoop, ke men alles. Kook, mes un kos. M'a lanta den otro banda ku kasnan ku nan ta bende bolletjes. M'a mira mensen bai ku bolletjes na otro luna, kon nan ta bebe e bolletjes. Mi ta ta interesa ègt pa mi mira kon ver een mens kan gaan. Bo komprende? Awor Angela, Angela atrobe pa bibiendo bek, no, abo a maka mei hendenan ku a bini serka bo, bosnan anto kick off, anto despues sali, anto despues un tempu nan a bole bin bek? Sí, nos nos tin dos tipo di hende, nos ta yama nan draaidoor verslaafden. Ke men eigenlijk tur jaar, ke men nan no tin un hende, anto ta bin tur jaar, pero nos ta tuma nan tres bia, despues tres bia nos ta laga nan bin mas serka nos, pasobra ke men e behandeling no ta un succes. Bo comprende? Ok. Pero tin otro, Anto, tin wel un andere ki instelling. Ja. Pero Angela, kiko por ta e motibu dikon nan a bole kai aden? Eenzaamheid. Kiko ta e argumento? Eenzaam. Ke men mensen ku no tin famia, bo mester nan a hasi hopi kos den nan den nan droga situatie. Bo mester kibra kas, kore dal auto, roba mensen. Bo sa kon mi ke men? Ke men famia ta trek terug, anto nan ta vang nan mes af. Ke men bo ta alleen. Ke men bo ta kere bo tin mensen ku tur programa buiten behandeling, pero zolang ku no tin un famia ku ta vang bo op, het gaat niet werken. Pero p'esei mi ta bisa bo ku Dios e ta wèrk wèl, pasobra bo ta pone Dios na promé lugá, ke men no ta bestaat eenzaamheid meer. Snap je? Pero na Aruba tin ora ku bo kaba ku bo verslaving, nan tin un fellowship house. Bo ta trasladá di kaminda bo kaba di recovery, bo ta bai fellowship house, e nan bo ta drenta komunidat, bo ta bai traha, pero bo no ta kla pa biba riba bo mes. Bo ta keda biba den un grupo di hende. Anto bo tin un programa ku bo ta bai NA meeting, anto tin busje ta bin buska bo o di bo mes paso ya bo ta birando den komunidat bek asina. I hopi biahanan ta bai biba riba nan mes, sali dje nan mes bai kai bek. Ya, awor e situatie a kambia awor aki pasobra e verzekeraars nan ta finansiel solamente pa tres luna. Antes bo ta keda dos tres aña traha Ku bin, pero awor e kos no ta bestaat mas. Wèl, mogelijkheid is, ban bisa si bo tin un kas, bo por sigui bai verder, ke men nos tin drie maanden klinisch behandeling, despues nos tin drie maan, negen maanden poliklinisch behandeling. Ke men bo ta sigui bai, pero bo ta baña bo ku dubbel huur. Ke men bo mes tin sèn ku bo paga dubbel huur. Anto sommige mensen ta lid di kerk, nan ta paga tambe e negen maanden pa nan, ke men ku bo no ta bin den dubbel huur. Ke men Nee, esei ta e problema, ke men si bo no por paga dubbel huur, nou ta heel jammer pasobra bo ta raak esei kwijt. Dat is jammer. Ja. Pasobra bo ta mira ku sommige mensen no ta kla na drie maanden. Bo a komprende? Pero ami ta kere un Sí, e temporada, e temporada ta hopi kortiku, no? Hopi Pero kortiku. ami ta kere un instelling ta, ami tin ku entrega mi kas, Bai biba e añasnan ku mi tin ku biba den Eigenlijk, e eigenlijk, instelling. eigenlijk, ja, A pero despues e e instelling ta yuda mi bai bek den Pero als komunidat es ku kamertje, ku huisje of alles Nee, terecht. nee, het is verleden tijd. Die bestaat niet meer. Ta p'esei e hendenan no ta wòrdu kurá pasobra no tin no tin un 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 kos potente pa nan. Solang ku ami bai kura bin bek ku mi no ta sinti mi fuerte ta kai lo mi keda kai Ja. bin kai bin bo tin Sí. un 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 kos pa bo Anto mi ke bisa algu tambe, den e kuminsamentu di e programa mi a bisa tambe, wak, ora ku bo tin, ora bo ta usa droga, ku bo stòp, bo bo hersenen nan tin shen dia pa kura kompletamente, pero ora e shen dia pasa, e ora bo ta bai sinti e gevoel atrobe, pasobra eigenlijk, meneer bo ta bisa Lucia, ora bo usa droga bo ta gevoelloos. Anto despues 100 dagen bo ta bolbe haña gevoel. Anto pa hopi hende e koi ta un schrik van het het leven pasobra hey mi ta haña gevoel ke men semper bo a verdoof e gevoel ke men bo ta gevoelloos pero het moment ku bo ta kuminsá haña gevoel e ta konfrontá bo ke men e ora bo ta bolbe buska e droga atrobe ke men e ora bo ta bai twee keer drie keer erger na beneden. Ja, Sigur, mi ta, sigur. ami a bisa, ami a wòrdu saná, ami nunka mas a tòchi droga na mi nanishi. Sí, pero Mi e ta dia ku wak-e, mi ta wak-e, mi por Ja. tòchi, ah, e ta un bon òf malo, pero pa mi nanishi, Mama Pero con toewijk, mama con sí, pero toewijk. Ami Lucia, no kier mas. Lucia, bo a tuma Dios e ora, pero dia cu bo tabata biba na Aruba, bo tabata mira cuanto bia bo tabata cay, pasobra het moment cu bo cuminsa cura, bo, bo, bo no por ke gevoel, ke men bo ta bolbe haci droga. Pero ora bo a bin Hulanda, bo a Ma kies ka pa Dios, dat was klaar. Ta p'esey bo a keda sana tambe, p'esey bo a keda sana tambe. Sí, Pasobra na bo, Aruba, na Aruba mi tabatin nada. Na Aruba mi tabata gewoon biba den e centro, anto nos ta bai anochi bai meeting. No cu ja. mi tabata tin cos cu Dios. Pero ora cu m'a bin kinan, cu m'a bin pa e programa Victory Outreach, ya, a costa mi sí, pero m'a keda shete luna, eh, despues m'a dal hende bai laga nan paso mi ke Ja. mi, mi, mi nunca haci un algo malo pa mi bai cera, anto e debe di sinti mi hopi cera. Un hende Ja. ka sali bin di kaya, anto ku un hende ku bo sa adikto masha bon, si bo a traha ku nan bo sa adikto ta peligroso. Bo no por bisa Oké. nan A, pasobra nan ta bisa B. Bo, Lucia, mi ke puntra bo un kos. Kon ta awor pa bo sinti dushi awor? Ku bo bo tin gevoel. Kon e kos e ta awor aki? Hopi dushi, maraviyoso. Mi ta muhé, Amen, mi amen. ta e muhé di mas felis di mundo. Amen. Sigur Ja. ku si. Ku Ayera yen mi kier a amor, of no? ayera mi kier a muri, awe mi kier biba. Mi tin un yu Amen, pres mi amen. tin un yu precioso. Mi tin tres nieto precioso ku mi ta biba pa nan. Amen. Ah, Dios na prome luga, ami, i despues pa mi tai pa nan. Mi tin un miecho chikito ya mi ta kore kuné ku futbòl kaba i e ta kore bon bon kaba. E sa Amen, bon amen. bon Oké. kon pa skòp bala, sigur. Ja, p'esei bo tin ku bisa e hendenan no ora ku bo ta stòp di droga, kon dushi e gevoel e ta. Ja, zeker. Ta un Zeker. amor inmenso. Bo sa ku ora mi ta papia ku hende asina, anto mi ta konta semper mi ta yora. Mi ta bisa nan, wak, mi no ta yora di tristesa, mi ta yora di blijskap. Amen, So, amen. ayera mi tabata yora pa muri, awe mi ta yora pasobra mi ta felis. Pasobra felis bo mag saka dos trancha tambe. Juist, juist. Sí, Ok, sigur. aki, Lucia, aki nan Lu ta puntra si nunca bo no a yegi bende bo curpa pa droga. No, p'esei mi bisa fei principio, cu m'a traha, verf, chapi, haci tur sorto di trabou cu Laba auto ami, keseinan, tur sí. cos, pa mi por tabata tin mi vicio. I mi tabata tin un señora ku mi tabata tin mi kredito seka dje. Ke men mi mi onderstand ta bai stres seka dje. Ora mi tin hamber, mi a haya kuminda. Kiko asina aki mi ta yega fia te un limite di mi sèn, e resto m'a traha, m'a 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 hasi fabor p'e, droga ta barata, bo ta bedela, ma mi ta bedela pa pa pan, mi ta bedela pa pan ta pa mi bai kumpra droga. Mi ta paga droga dos sinkuenta, seke men un señora un sakito, sinku sinku florin un sakito. Mm, dus, Oh. ja. Ok. Ma bisa bo, ma traha ku makambanan na Aruba, marinisnan. Marinisnan ta Sí, bin sí. ku 25 florin, mi ta bai kumpra un paki 25, nan kier 4, 5, 8, ku e 25 ei florin mi ta duna full e señor e 25 pa mi haya un sakito, 2, 3 gram, di e sakito ei mi ta saka 8 paki di e 25 florin, keda ku tur e resto di plaka di e 25 euro. Sa mi ta bisa bo, e ta un muher ka traha plaka, Pero ya pa maña mainta mi di nada mas, so mi hala tur, p'esei mi nanishi ta borá. Mi ta hinka mi dede aki, bir'é, bo ta ful'é aki otro banda. Dus. Lucia, ya ku abo ta papiando, mi ta hañando señal di Randy ku ya nuebor ta den bati. Dus mi kier a duna bo No hopi tempu pa bo despedí di tur nos nos hendenan awe i sigur sigur yama bo danki pa bo testimonio ku bo a duna ku sigur sigur ta un testimonio enorme sigur sigur. Lucia, na palabra shownan. Ya, danki. Mi ta gradisí ku awe tabata e oportunidat despues ku mi por a duna testimonio na misa i awe ku mi por a ekspresá mi mes aki na Hulanda ken mi ta, ki lus a bin hasi i asina. Mi ta gradisí Rita enorme pa e interview i. Angela tambe ku ku por a sabi di di bisa tanto ku e por sa di su banda i ami por a papia di loke ami a biba. Antobra mi ta gradisí tur hende ku por a skucha i mira i por a bisa algo ku nan ta kere o nan no ta kere. Tur kos ta posibel. Masha danki. Sigur sigur. Danki Lucia. Angela! Ja, ami, ami por papia ku volle mond, pero mi ta kier vertel heel veel dingen, maar mi ta haña jammer ku e ora pasa asina lie. Mi ta masha danki ku por ku loke bosan por a skucha mi i ku por sa algu di di over kon kon tur kos ta ta rola aki na na Hulanda. I ya, otro bia ku bosan ke sa mas, misschien weet je jullie bij te vinden. Rita, masha danki pa e entrevista. Ta ta hopi leuk. En ja, volgende meer, meer, wie weet. Anto Lucia, toppe vrouw, krachtige vrouw. Ja, blijf zo doorgaan. Ja, met, met Gods genade. Met, ja, zeker. Zeker. Zij, zij de mi vida di awe, te dia Dios tu mami. Dios prome, awe su tras, sigur. Amen. Kalke dia nos tambe come den, uh, unda viva? Rotterdam. Oké. Okay. Kalke dia nos tambe come, okay. uit eten. Ja, zeker. Kan wel. Tene ki shownan? Angela Castillo, Angela, Lucia, un miyon di danki pa boso, pasobra sin bosnan awe no ta tin pika pika, na moda di papia, ke men na, i atrobe, atrobe un bia mas, tabata un tremendo programa, bosonan tur ku tabata huntu ku nos awe, un miyon di danki pa Tei huntu ku nos, interkambiá idea, hasi pregunta i etcetera Anto shownan kòrda, deel e programa pa asina nos tambe por sigui krese. Pasobra e bedoeling di Pika Pika ta informá i eduká. Ban yuda nos hendenan, anto di e forma aki mi kier bai yuda nos hendenan informá i eduká. Sin tabú, nos a bini ku Lucia awe ku a bin duna su testimonio ku ta loke e a eksperensiá den su bida propio, Angela ku ta un deskundige ku ta traha dia den dia afó mas ku trinta i piko añ ku adiktonan, tur tipo di adikshon. Si kalke kos bosnan tin pregunta Of bosnan ke sa algu, bosnan por inbox Pika Pika Talk Show, anto lo mi zorg pa bosnan haña tur informashon ku bosnan mester pa un famia, un bon amigu, whatever. Bon, danki pa bosnan, anto otro siman no lubida nos ta bai tin Hendrik Schotte den programa ku Nos ta ban papia. Angelnan ta existi? Arts-Engel, San Miguel, Dòkter José Gregorio Hernandez, nan ta existi? Ban no te, anto nos ta ban papia riba e asunto aki, pasobra e tin mi hopi intriga. Bo tambe? Te otro siman, cu Dios ke. Bon siman cu amor den nos curason. Doei doei! Pika pika, pika pika. Pika pika. Pika pika kurita, aki no tin protokòl. Sinta pa bo mira. Pika pika kurita. Pika pika. Pika pika, pika pika. Pika pika kurita, aki no tin protokòl. Sinta pa bo mira. Pika pika kurita. Pika pika. Pika pika, pika pika. Pika pika kurita, aki no tin protokòl. Sinta pa bo mira. Pika pika kurita. Angela! Sè, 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 kon bai e koi?